Sunaana panna timisoq nipilioqisoq? Immaqa Tuukkaq. Ila. Ja, ilimanaq. Tassa Air Greenlandip timmisartorsuaq Tuukkaq siullermeerluni maanga Nuup mittarfianut maanna ingerlaarpoq. Nersuarsiorfiusumik ullaap tungaa Københavnip mittarfianinngaanniit maanga Nuummut ingerlaarluni aallarpoq. Aamma oqalugiartoqartarlunilu, kaagillertoqarlunilu, kaffillertoqarlunilu pisoqareersoq. Maanga Nuummut tikinnissaanut tassa minutsit 50-it immaqa inulaarlugit maannaminngaanniit qaangiuppata Nuup mittarfianut Air Greenlandip timmisartorsuaq timmisartorsuarnik angisuunik siullersaalluni maanga Nuummut tikittussaavoq. Tunuatungitsinni nipilersorpaluk tusaagussiuk tassaapput aliikkusersuisut, utaqqinermi aliikkusersuisut, Ivana K. Olsen aammalu Inunnguaq Petrussen maannakkut utaqqinermi tassa nipilersuataarujoorput. Taavalu maani inersuarmi isersimaffigisatsinni tassa Maria takusinnaavugut maani inersuarmi isersimasut. Tassa Inoqaaluppoq. Tassa qaaqqusat Naalakkersuisuni ilaasortat suliffeqarfiit assigiinngitsutsinniisaat maani utaqqisarfimmi loungemik taaneqartartumi utaqqillutik. Aqagumisaanili saalereerput taakku. Suu, ila, suu. Suu. Taavalu aamma Nuup mittarfiani meereersimasut nalunngissajunnarsivaat mittarfiup illutaata akiatungaani aqqusineq ikaarlugu qaqqajunneqarpoq. Taannalu aamma tummeqqatigut majuarfigineqarsinnaalernikuulluni. Innuttaaqataasut timmisartorsuup siullermeerluni Nuup mittarfianut tikinnissaanut niuffiortut taakku aamma katersuullutik aallartereerput. Erfalasulisaarlutik. Qilanaaqakkunaqaaq uatsitut. Maani isersimasut aamma ilaa soorlu persuarsioqisut. Ja, tassa isaaqaarami eqqissivillutik pigaluaraat massakkut nippallutik taavalu immaqa minnissaata qanilliartornera aamma qilanaarutigeqinagu. Suu, taamaappasippoq. Taava tassa suleqatitsinnut aamma akkiveqalaartussaavugut. Suu. Tassa aamma suleqaterput Arnaq Nielsen iluatsitsigaarluni Tuukkap maanga meeqqarnissaanut makitsisoqarnerani makitaanikuugami. Iluatsillugu taanna timmisartorsuarmiittoq misilillugu Messengerikkut attaveqarfigilaarallartigu. Takanna. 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 Tassa massakkut, tusaasinnaannginnassi kisianni massakkut, Tuukkamiippugut, Tuukkamiilu nunatta silaannartaa Tunnup, Tunut tikeqqammivarput. Eqqumeeqaaq ullaaq manna aallariartorluni Kastrupimi kangerlussuaq allaqqanani Nuuk allaqqasoq. Maani apersugassaqarpunga ilaasorpassuit ilaat ikunngulaariarutta. Aajuna Claus Nielsen alla assigalugit ilaasorpassuarnik ilaasoq. Qanoq ippit? Ajunngitsorsuuvunga. Nuanneqaaq. Issialluaqaanga, aamma issiaqatigiga nuanneqigami. Sammerujoorluni multiaqiatsigu. Nutaaq Nuuk pissanganarpoq soorunami takiakku. Ima allaqqasoq kangerlussuaq allaqqanani Nuuk allaqqanera taanna attortit. Naa, taanna soorunami siullerpaamik mikkiartornissaq pissangamartorujussuuvoq. Kisianni timmisartumik nuannisaqaanga assut. Uumasorujussuuara allaninngaanniit angalasaqaanga kisianni massakkut malunnarpoq uumanerujussuuvoq maani. Tassa pissanganarpoq. Suna ullaaq manna aallariartortoq ulloq sulinaanngilaq, oqaluttuarisaanermut pingaarutilorujussuaq. Kisianni ullaaq manna aallariartoravit suna puiguikkiunnerpaaviuk? Immaqa takullugu taakku ballongerpassivit taavalu inuppassuit qungujuttut pissangasut naapinnerat taanna ullaakkut takusarparput annerujuttut, uernarujuttut maani ataaserluinnaq takunngilara taanna. Taanna assut malunnarpoq taavalu kipinerani soorunami taanna pissanganartorsuugami ilumut tassa aallartilerpoq. Qangali oqaluttuineqartarpoq taanna. Taamaakkami aap. Kisianni aamma taanna Nuuk allaqqanera taanna pulavoq. Kangerlussuaq allaqqanngitsoq. Tassa imaattoq. Sulillutit angalavutit, kisianni aamma taassuma saniatigut timersornerup iluani isumalerujussuarmik inissisimavutit. Uuma aqqutip ammarnera timersortartut eqqarsaatigissagaanni qanoq isumaqarpa? Imatut oqarsinnaasuunga, immaqa oqinnerulissooq nunanut allanut unammiartortarneq, imaluunniit sungiusariartarneq ingerlassooq. Immaqa Kangerlussuaq aap taanna miffigineqartarpoq, aap tassannga aallartoqarsinnaavoq, kisianni uniffiigami aqqusaagassaq taamaakami taanna pineqarpoq. Nunanut allanut angalasinnaanngorneq, massakkut aatsaat nunanut allanut tikittalertussaapput toqqaannaq. Taamaakkami Air Greenland kisimi atornagu kisianni allat selskabit aamma ingerlaarfigalugit angalasinnaanngornissaq siunissami aamma taamaappoq. Qupanuk, tassa toqqaannarpugut, illit aamma ulapippasittorujussuuvutit. Ullumikkut qanoq ippit? Pissangaqaanga. Ila oqaluttuarisaanermi ulluugami una ulloq pingaarutilik. Pissangaqaanga, qilanaaqaanga timmisartumik inillakkutta qanoq issanersoq. Pilereqaanga. Tassa una suliarisartakkannut allanut sanilliutissagaanni qanoq innerua? Maluginiarpara nunarsuarmioqatitsinni soqutigineqarnerusoq una. Taamaammat ilimagilluinnaqqissaarpara videoliaq ullumi saqqummertussaq takuneqarnerussasoq naviuginnarminngaanniit una oqaluttuarisaanermi pisoq allakkajaammat. Massakkut una sulerisutit? Manuskriptissaa ullumi video saqqummertussamut aaqqissuuttaqartaarivik sungiusarlugulu timmisartumik aniinnaavillunga immiussillunga aallartitsissaagama sungiusarujoortunga. Ullaaq manna aallariartoravit suna allaanerussutigivaa? Kuffertigut tunniutileratsigit erfalaseeraqarami. Alutornarluni taamatut erfalaseeraq takuneq ajoratsigit. Taava Viking Gate-imukaratta beachip tungaanut. Ungasiani ballongerparparujorujussuit aqqusaagassarput ersillusoq. Pissangaamernarluni. Ja, aamma soorunami una qiorsinerat oqalugiarnerillu tamakku aamma alutornaqutaaqqaat. Taava pissanganaq saqqummiussassaq iluatsilluarniariuk. Taava tassa apuulluarisi massakkut qamuuna ingerlaarujussuuvugut. Tassa oqaluttuarisinnaavara taqqamut ingerlaarnitsinni timmisartoq ulikkaangajalluinnaqqammat taavalu qaaqqusat peqataapput kisianni aamma angalasut nalinginnaasumik maani peqataapput. Erniinnarlu qamunga piliivippunga ugun. Maaniippoq, neriuppunga piareersimasoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen, naalakkersuisut sinnerlugit tassa tamaaniippoq. Kim Kielsenikkut ukua mittarfissuit aningaasalersumaqarnissaat pillugu 2018-imi tioqatigiinnikuupput taavalu massakkut ukiut arfinillit qaangiuttullu tassa atoqqaartinneqaraluttuarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq, qanoq ippit? Tassa nuannaaqaanga suliaq naammassisoq siulleq tassa Nuummi mittarfik tassa tullinnguup ililissat Qaqortoq. Qilanaarnaqaaq aamma taakku naammassinissaat. Nuuk siulliutissagutsigu tassa ullumikkut ammarluinnalerpoq. Ullaaq manna qanoq ippit? Qaatisimavoq. Tassa pilerinermik taama oqarusuppunga nuanneqaaq aamma taanna massakkut ingerlaffissarput. Allannguisoqalerpoq tassa nunatsinni. Suna tamaat allanngoralerpoq taanna naatsorsuutigeqaarunarpoq. Una aqqut massakkut ingerlaarfipput Nuup tungaanut. Qanoq ippa ilinnut? Allaanerussuteqarpa nalinginnaasumik angalasarnerni? Sivisuneruvoq. Naa tassa. Takusinnaavoq ilaasorpassuit tamaani issiarratsit tassa aamma qilanaarrapput. Tassa oqaluttuarisaanermi tassa allannguinerigami ingerlaarfiit allanngorput Kangerlussuarminngaanniit siornatigut maannakkut tassa Nuuk. Tassa atsioqatigiinnissinninngaanniit massakkut illiut atsioqataasuunikuulluni. Tassa soorunami uangaannaanngilaq. Tassa inuiaqatigiit sinnerlugit nuannaarpunga taamatut pisoqarsinnaammat. Ineriartornerup tungaatigut periarfissat nutaat ammarmata. Taannalu aamma pissangallunga malinnaavigerujussuuara. Uuma aqqutip ammarnera nunatsinnut qanoq isumaqassava? Aningaasarsiornikkut neriuppugut qaffassaataassasoq. Niuernikkut, angallannikkut allanngorput, tassa pissutsit allanngorput. Aamma timmisartuutileqatigiit allat nunatsinnukartalernissaat uunga Nuummut toqqaannaq. Taanna siunniutilereerput. Taamaammat pissanganaqaaq. Aqqut una tassami 4 timer 55 minutsiuvoq, tassa Kangerlussuarmukartarnerminngaanniit sivisunerulaarpoq immaqa 20 minutsit halv time missaanni. Suut sorujoorpit taava aqqutaani? Tassa inuit oqaloqatigiillattaavakka atorujoorpunga. Aamma qangattarneraluunniit sianiunngilara, sinippunga. Ileqqorisaarakku timmisartumik qangattarnerit tamaasa saqinngivalluinnartarlugit tassa. Aamma maluginngilara aatsaat qangattareerutta uippunga. Neriunniartami milerutta eqqumassasutit. Tassa taamaappoq. Apuulluassuillu aamma qilanaqaagut aamma tamakkiluarta. Suna qilanaarinerpaaviuk tassa en time missaanniilerunarpoq tikinnissatsinnut? Tassa minnissarput qilanaaqaagut. Ajunngitsoq minnissarput taavalu taamaalilluni aqqut pisortatigoortut aamma Nuumminngaanniit apuupput. Aamma aallartissanngussapput Nuumminngaanniit. Ulloq manna illit qanoq atussuiuk? Ulloq manna tassa pisassat assigiinngitsut najuffigissaassavagut. Maannakkut tikikkutta oqalugiartoqassaaq tassa Nuutsikkut oqalugiatsipput. Qalersakkut pissavaa. Taava oqalugiartoqassaaq. Taava taakkua pereerpata aamma qulaanilu ataanilu aamma pisoqassaaq. Taakku malinnaavigilaariarlugit. Kina aamma katersortarfimmi Nuummi aamma malinnaasoqarpaluttoq tusaamavara. Unnugulu aamma pisissamik qaaqqusaalluta. Una ulloq tassa uunga killiinnaraluartoq tassami naanngilaq aallartilaaginnarporlu nunarput eqqarsaatigissagutsigu. Illit qanoq eqqaamassagunarpiuk? Nuannersumik eqqaamassavarput soorunami puiunaappoq aamma oqaluttuarisaanermi massakkut ilanngippoq una. Taamaammat puiunaappoq aamma neriuppunga tamatsinnut nuannersumik aterumaarput. Nuannersumik tamatsinnut eqqaamaniassagatsigit. Ilumummi oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Taamatut ulloq una qanoq angitigiva? Annertuvoq. Tassami aatsaat oqarpunga allannguisoqassaaq, allanngorujussuassaaq suna tamaani. Ja tassani aamma iluatsillugu oqaatigerusuppara ilaa ukiorpassuarni Kangerlussuarmi sulisut uagut sineriamminngaanniit tikikkaangatta isumassortarpaatigut allallu. Taakku annertuumijussuarmik aamma qujassuteqarfigissavagut. Sapernigaangatta sineriammiittuut tassa kikkut tamaasa isumassortarpaat inissaqartittarlunga. Neriussuuvoq aamma Nuup taamatut kivitsisinnaassasut. Kim Kielsen, qujanarujussuaq apuulluarniarneq eqqumaniarinnalutoq. Qujanaq illillu. Tassa oqaatigereerikkattut una timmisartornerput 4 tiiminik 55 minutsinillu sivisussuseqassasoq. Oqaatigineqarnikuuvoq Kangerlussuarmukaraangatta sivikinnerulaartarpoq kisianni inuit maani aalaalullutik nuannaarlutik pisut aamma soorlu Air Greenlandimi pisortaaneq, Jakob Nieder Sørensen qanittukkut saneqquppoq, imigassanik tassa imeruersaatinik tunioraalluni. Taamaammat malunnartorujussuuvoq ulloq pingaartumik atorneqartoq taavalu aamma maani peqataasut uagut ilaasut tamaavimmik poortugaarannapput, oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartumik, una timmisartuussineq puinaatsorsinniassagatta Air Greenland taamaaliorpoq. Pissanganaqaaq, massakkorpiaq naluippara qaqugu missanersugut kisianni soorlu en timep missaannaani nissarput. Pissanganaq, neriuppunga milluarumaartugut. Taamaalilluta Sermersuup qeqqani silaannarminngaanniit toqqaannarnerput naanialissuarput Nuummullu uterluta. Suleqaterput Arnaq Nielsen, taakkuinnaanniit timmisartorsuaniit Tuukkamiit taamatut apersuisinnaammat qutsavigivarput, eqqaasitsissutigilaassavarput tassa ila Tuukkami ilaallutik internetsimik timmisartorsuup internetsia atorlugu attaveqarnikuusut nalunngissajunnarsivaat timmisartorsuup iluani internet sukkanerpaarsuunngilaq. Taamaattumik utoqqatsissutigivarput assitaata pitsaanerpaarsuunnginnera, kisianni imaallaat aamma ullormi maani oqaluttuarisaanermut ilannguttumi timmisartorsuup iluani pisut mikkiartornermi taamaasilluta takusaqarfigilaarpagut. Taava aamma tassa Air Greenlandip timmisartorsua Tuukkaq amerlanertigut tassa Kangerlussuarmut ingerlasarnikuuvoq, Maria, illit taakaniinnikuuvutit. Tassa ippassaani novembarip 26-ani Tuukkaq naggataarluni Kangerlussuarmut mimmat naggataarlunilu tigimmat KNR-imiit malinnaajartornikuuvugut. Ilanngutassiornikuuvunga taanna pillugu, taanna takusaqarfigilaarallartigu. Tassa takusinnaasatsitut Tuukkaq naggataamik maanga Kangerlussuarmi mippoq. Tamannalu pillugu maanga Kangerlussuarmut KNR-imiit malinnaatitsiartorpugut. Atagu qamunga malinnaajartoriarta. Timmisartorsuaq Tuukkaq ulloq manna naggataamik maanga timmisartuussinerani Kangerlussuarmi innuttaasunut, angalasunut, kikkunnullumi tamanut Air Greenland kaffillerpoq. Innuttaasunit ornigarneqarluarpoq. Taakkuli tupinnanngitsumik ullormi uani misigissutsimikkut aalassaqqapput. Inaluk, illit Air Greenlandip saaffiginnittarfiani sulisuuvutit. Tuukkaq ullumi naggataarluni maanga mippoq. Naggataarlunilu aallartussaalluni. Qanoq misigisimanarpa? Uppernaappoq. Tupinnaqaaq Nuummi mittarfissuartaaq ammalermat timmisartorsuaq Nuummut tikittalilermat. Aap. Tassa unnugu Air Greenlandip timmisartuutaa naggaq kingulleq qangattarpat, tassa Air Greenland maani matussaaq. Illit Air Greenlandimi sulisuuvutit, sussavit? Uanga manna matuppat unnugu Nuummut nuussuugut. Aap. Qanoq misigisimanarpa nuuttariaqalerneq? Misigissuseqarnartorujussuuvoq assigiinngitsunik. Ilaannikkut attortissimaleriataartarpunga. Sumi, ilaannikkullu ulloq nalinginnartoq isigileriataartarpara. Pissanganaq. Taava Nuummi sussavit? Nuummi Air Greenlandimi sulissuunga. Kaffillernerup nalaani Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasoq aamma oqalugiarpoq. Asasakka tamassi ullumikkut katersuuppugut qujaniarluta inuulluaqqusiniarlutalu. Tassami Kangerlussuup ukiuni 64-ini Air Greenlandip oqaluttuarisaanerani qitiusimavoq. Nuummi mittarfissuup nutaap ammarneratigut suliffigisattalu nuunneratigut piffissap naanera malunnartinniarparput. Timmisartup Dash 8-p kingulliup maanngaanniit tigineratigut check-inimi aammalu usilersuisuni sulisorpassuagut ilaassapput. Nuup mittarfiani nutaamik avatangiiseqarlutik suliinnassallutik toqqarsimavaat. Ulloq tussunngunarpoq ingammik taakkununnga maanngaanniit ikinngutitik eqqaamasatillu inuulluaqqullugit aallartussanut. Tassalu maanna Tuukkamut ilaallutik aallartussat kingulliit isaajartukaalerput. Maanna timmisartorsuaq naggammeerluni maanngaanniit tigivoq. Kangerlussuarmiut taamatut aamma naggataarfigineqarnerat tussunngunaannarporluunniit. Nuka, aamma illit tassa Kangerlussuaq aqqusaarfigisarnikooqaat, taakani sulisut immaqa aamma ilisarisimalerlugillu. Tassa amerlasuut ilisarisimavakka taavalu aamma ilaqutaqarlunga. Illertaakka amerlasuut taakani sulisiginikuugamik kisianni sinerissami nutserput soorunami taanna nersavalaangaatsiarput, presserneqarluta taamatut sullissisarneq sullitsilluartarnerat soorunami eqqaamanitsinnut aamma ilaatsooq, nersigaatsiarput aammali maani sinerissami nuunnera aamma soorunami oqaluttuarisaanermut allamut taanna ilitseeq. Tassami ila tikilluaqqusaasutut misigisitsillaqqittanguatsiaqaat. Atsit tikilluaqqussaaq ingammik unnuisitsisarluni imaluunniit neriartorluni imaluunniit nunaqarfimmi arlaannik nikilaarluni tikilluaqqujuaannartoq aamma malunnartarpoq soorlu biileraluartilluni tamarmik ilatsisarput. Tamakkua tamaasa soorunami eqqaamanatsiarput. Tassa nikorfaqatigisara tassaavoq Nuka Kleemann, tassa Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq kultureqarnermut Naalakkersuisoqarfimmi, Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq. Nuka, illit aamma tassa kattuffinnut suleqataanermi allatigullu aamma suliffimmut atatillugu angalasarnikooqigavit. Timmisartorsiaq siullermeerluni Nuummut mingajalerpoq. Tamanna illit qanoq isumaqartippiuk? Soorunami uani maani Nuummi mittarfittaarnissaa taamatut angalakilaartuulluni, piffissami sipaarnassaaq taannartaa qularnanngilaq kisianni aamma taamatut nunani allani ingammik nunani allani suliaqartartuulluni nunani allani aallapallattarnissaq aamma oqinnerulissasut naatsorsuutigaara taannali aamma qujanarpoq taavalu aamma piffissaq immaqa allanut aamma pingaarutilinnik atorluarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Tassa Europamuinnaanngilaq, aamma ila Amerika nunavittaanut allanullu angalasarassi taakunga aamma attaveqalertussaammat maani Nuumminngaanniit, tamanna aamma piffissamik sipaarutaasassannguatsiaqaaq. Atsit tassa taannartaa qularnanngilluinnarpoq taamaattumik soorlu Arctic Winterimeriartarnera imaluunniit Amerikami avannarlermi ataatsimiigiartarnera, USA-mi ataatsimiigiartarnera, taakkua tamarmik qaninnerulissapput taavalu aamma oqarnittut piffissamik sipaarnarnerulerluni, Københavnimi kiinngikkaluarluni imaluunniit Keflavik qaangiukkaluarluni taakkua atsit iluarusunnassapput. Taakaniittarnikooqigavit tassa akilinermi Amerikap nunavittaani suli kippasinnerusumi. Nunatsinnukarusuttut soorunami aamma naapittarsimassuatit immaqalu aqqutaa pillugu nangaalersut. Tassa amerlapput takornariarniaraluarlutik nunatsinnut arlaatigut tikeraarniaraluarlutik akinnattoortartut kisianni qujanartumik soorlu una Air Greenland Eqalunnut aqqutaa atorlugu uanga Arctic Winter Gamesimi kammalaatima ilaat ukiaq manna tikeraaqqammerput tassa aallartereerput. Taamaattumik qularinngilluinnarpara aamma taamatut Amerikami avannarlermi attuuqalernitsinni taakanngaanniit toqqaannartumik tikittalernissaat qularissaanngilluinnarpoq. Tassuullaq manna pingaartorsiorfiusoq najuuteqataaffigivarput, ulloq illit qanoq atussamaarpiuk? Tassa oqaluttuarisaanermi ilaa Nuummi taamatut internationalimik mittarfittaarnera. Aamma maaneereeruma paniga tikilluariartortussaavara, tassa siullermik timmisartumik ilaagama qujanartumik iluatsitsillunga taamatut peqataassugut, qilanaarnarpoq arlaatigut susoqartinnersoq minnerusumik annerusumilluunniit ilisimannginnatsigu. Aap. Nuka Kleemann, qujanaq taamatut piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Ja, qujanaq ilitsili, pilluaratsili. Taavalu aamma maannakkut allamik oqaloqateqalaassaagut Inatsisartut siulittaasuat Mimi Karlsen. Maani nikorfaqatigilaassagatsigu. Mimi, ilissi aamma nunatsinniit nunanut allanut angalasarnikooqigassi immaqa akunneqqaartarnerit allallu aqqusaartarnikuullugit. Maanna una mittarfik timmisartorsuup siullermeerluni miffigilingaa qanoq illit isumaqartippiuk? Tassa malugisunnassaqaaq, ilumoorpoq nunanut allanut suliassaqartilluta nunanut allanukartuartarpugut. Taamaallutalu aamma angalanerujussuaq ulloq naavillugu angalanermut atortariaqartarparput. Taavalu aamma uteraangatta aamma taamatut. Taamaammat ilaanni aamma usorunnartaqaagut nunani allani suleqatigut, ataatsimiigiaraangamik ulloq taanna unnukkut angerlarsinnaasartut uagut ullorpaalussuit atortaratsigit angalagaangatta. Tassuuna isumalluarnaqaaq. Maanna mittarfiup atulernissaa eqqarsaatigalugu siunissaq eqqarsaatigalugu illit qanoq isumaliutersorfigiviummita? Tassa soorunami Inatsisartut siulittaasuatut ila nalunngilara maannamut suliat assigiinngitsorpassuit Inatsisartutigut suliarineqarsimasut naammassisarneqartullu, taassumalu aamma kingunerigaa massakkut taamatut timmisartut Nuummut mittalernissaa. Soorunami aamma takorloornarpoq suliassat tassungaannaq killinnavianngillat, nunami toqqaannaq Nuummut pisalernerminngaanniit suliassaqarumaarpugut aamma sinerissamut ajunngitsumik aamma sunniuteqarnissaa aammalu aqqutit pitsanngorsarnissaa assersuutigalugu, suli aamma Ilulissaniittut taanna aamma tullinnguuttussaavoq, taakkualu kingunerisaanik aamma suliassarpassuaqassasoq takorloornarpoq. Kisianni isumalluarnanngitsuunngilaq nunap ineriartorneranut sunniuteqarluarnissaa. Qanna ikiartoqqusisoq napangersiilaanngualaarlugu. Aamma Københavniliartussamaagit ikiartoqquneqartalerumaarpoq. Naammassitilaanngualaarlugu. Tassa aamma illit angalasarnikooqigavimmi nunanit allaniit nunatsinnukarusuttut eqqarsaatigalugit aamma qanoq ittarpa naammattuugassaqartarnerpa nunatsinnukarusukkaluartut aqqutaa pillugu nangaalersunut? Ilaana, taamaattorpassuit naammattoortarpagut. Imaakkaangami uagut suleqatigisagut pillugu nunanut allanukkaraangatta, amerlasoorpassuit oqaatigisarpaat aamma nammineerlutik uagut nunarput takorusukkaluarlugu, kisiannili aamma angalaniarnikkut aammalu akia pillugu ajornakusoortarluni. Taamaammat qilanaarnartorujussuuvoq suleqatit allat nunanut allaninngaanneersut maanga ornigussinnaanissaat, assersuutigiinnarlugu Tuluit Nunaanni aamma Inatsisartut ila aamma soorlu taakku suleqatigutsigu amerlallutik ilaanni tikikkaangamik, periarfissuunersoq nalusaramikkit aammalu qanoq ikkumaarnersoq. Tamakkununnga nunani allani suleqateqarnissatsinnut ammaassisorujussuussaaq, imaakkajunnerusarami uagut nunatsinninngaanniit nunanut allannukartarluta, massakkulli aamma nunani allaninngaanniit nunatsinnukartalertoqarnerulernissaa suleqatitsinni aamma qilanaarnarpoq. Taava aamma nunatsinnukarusuttoqaaluttannguatsiarunaraluaqaarmi? Ilaana, nunatsinnukarusuttorpassuusarput, uku Danmarkiminngaanniinnaanngitsut aamma nunani allaninngaanniit, aamma massakkut qilanaarutissat tassa Ilulissagamiuk ila aamma illuatungaaninngaanniit Amerikakkunninngaanniit aamma aqqutit taamatut ammariarpata aamma ila illugiinnik taamatut tikinneqarsinnaanissaq, uagullu aamma sulinitsinnut aamma atatillugu nunanut allanukarsinnaanissaq piuminarsinissaa taanna qilanaarnarpoq. Tassami Inatsisartuugaluaruttaluunniit aamma ila nunani allani Inatsisartut aamma suleqatigissaratsigit tamakku assigiinngitsut aamma piuminersarneqarnissaa assut qilanaarnarpoq. Taava aamma tassa illit Inatsisartuni siulittaasuuninni atuuffippit ilagivaat timersornermut illersuisuuneq. Tassa upernaaq Issittormiut unammiuaarnerat Alaskami pisoqaammat illit najuuteqataaffigivat. Soorlu tamakku timersortartut eqqarsaatigalugit taamatut attaveqalerneq illit qanormita isumaqartippiuk? Tassami nalunngilarput soorlu timersortartut nunanut allanukarlutik unammiartortarnerat, taanna ukiut assigiinngitsut pisartoq. Uanili isumalluarnarpoq timersortartut unammisartuutigut akulikinnerusunik nunanut allanukarlutik unammiartorsinnaanissaat, imaluunniit nunami allaminngaanneersut nunatsinnukarlutik aamma unammiartorsinnaanissaat, taamaalilluni nunanut allanut sanillersuullutik aamma unamminernut amerlanerusunik peqataalernissaanut isumaqarpunga ammaassinerussasoq manna. Tassa periarfissaqarnerulissaaq nunanut allanut unammiartorneq imaluunniit nunani allaninngaanneersut maanga unammiartornissaat, taamaalilluni aamma timersornermut aamma sunniuteqarluarnissaa isumalluarnarpoq. Tassa ulloq manna persuarsiorfiummammi maani inuit qilanaaratinnguatsiaqaat isersimaqatigut, illit ulloq qanoq eqqaamassagunarpiuk? Tassami soorunami timmisartut taamatut maani Nuummi tikittalernissaq taanna qilanaarnartutut isigivarput kisianni aamma ulloq eqqaamassavarput inuit isumalluarlutik. Ilaatigut aamma aningaasarsiornikkut isumalluarlutik, periarfissannik isumalluarlutik, ilaquttat immaqa ataatsimoortikulanerunissaannik isumalluarlutik, tamakkorpassuarnik isumalluarnerat inuit malunnartorujussuuvoq. Aamma nunanut allannukarsinnaanerup piuminarnerulernissaa nalunngilara aamma inuppassuit qilanaarutigigaat. Kisianni tassa ornitassanut piuminarsinerunissaa aammalu nunatsinnut, Nuummuinnaanngitsoq nunatsinnut qanoq sunniuteqarumaarnissaa aamma qilanaarnaqaaq. Mimi Karlsen, qujanaq maani nikorfaqataalaarsinnaagavit aamma ullorsiorluarisi. Suu, qujanaq ilissilu aamma ullorsiorluarisi. Taava tassa maanna timmisartorsuup mikkiartorluni Nuup mittarfia qanilliartortuarsinnarpaa. Ja, tassa minutsialuinnanngorput minnissaannut. 5 minutsiinnanngorput timmisartorsuup maanngaanneermut meeqqaarnissaanut. Suu. Maria Else, tassa ilanngutassiaq takutsiarparput. Ippassaani Kangerlussuarmi naggataartoq Air Greenlandip timmisartorsuatuukkaq maanga ingerlasoq aamma illit Kangerlussuarmi naggataarnerani najuuteqataavutit. Ja, tassa taama. Tassani najuunninni illit misigisat qanormita ippa? Tikeqqaaratta timmisartorput tikittorlu tassa tunutsinni tuukkamikkami. Taanna iluatsillugu filmiliulaarparput. Taava utaqqisarfimmut isaagatta kaffillerlutik aallartereersimasut. Kisianni malugisaq ila silaannaq oqimaatsoq innuttaasut arlaatigut qamuuna eqqumiilliorlutik taavalu nunaqqatitik aallakaalersut timmisartorsuaq tikittarunnaalersoq. Taanna initungaatsiarpoq Kangerlussuarmiinnitsinni. Inoqangaatsiariarluni aatsaat unnukkut timmisartoq kingulleq ilaaffigalugu maanngaratta inuerukkiartuaarpoq. Taava taamak ikiartoqqusaagaangata suleqataasimasut eqitaarlutik, ilai qiallutik, ilai tussunngusut. Isigalugit tussunngunartorujussuuvoq. Ja. Silaannaq immaqa oqaatigisinnaavara oqimaatsoq. Eqqumiilluni. Kisianni maani inimi isersimaffigisatsinni qilanaarneq. Ja. Malunnannguatsiaqaaq. Tikilluaqqusissamaaqaagut. Suu. Tassa maani pisussat assigiinngiiaarput. Tassa Air Greenlandip timmisartorsuatuukkaq nalunaaqutaq ataaseq missiliorlugu tikippat immaqa ataaseq qaangilaarpagu. Tikikkuni soorunami inissiffissaminut inissikkiartoqqaalaarumaarpoq. Taava tassanngaanniit pereerpat ilaasut aniappata kanani ataani ilaasut ikiartorlutillu niusullu maanga isertarfianni, isertarfiata eqqaani Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ammaanersiorluni oqaaseqarumaarpoq. Taava taanna pereerpat mittarfiup atoqqaartinneqarnera malunnartinniarlugu qalersamik aappalaartumik qiorsisoqarumaarpoq, tassa nukappiaraq 2019-imi ukiakkut manna mittarfik sanallugu aallartittoq takussuserniarlugulusooq qaartitsisoqarnerani nukappiaraq qaartitsisuusoq. Tassa qiorsisuujumaarpoq taanna. Qiorsisuujumaarpoq. Maaniilereernikuuvoq Qaqortumaartoq takuara kusanartorujussuuvoq. Aap. Suu taava taanna persuarsiorneq naammasseriarpat taava tikittut qaaqqusat maani utaqqissapput, taava tikittut aamma maanga isaajumaarput, isaareerpata oqalugiarnerit aamma assigiinngitsut piumaarput. Ullaaq Air Greenlandip timmisartorsuatuukkaq Københavniminngaanniit aallartinnagu Københavnip mittarfiani tassa Air Greenland timmisartorsuanut ilaallutik aallalersut ikiartortarfiat gate nummer 10 tassani taassuma eqqaani persuarsiorluni malunnartitsiniaasoqarnikuuvoq aammalu nassatanik tunniussiartortarfimmi nalliuttorsiorpalaartumik aamma pissusilersorluni nassatat tigooqqarneqarnikuupput ikissutissallu aamma agguaanneqarlutik. Taava aamma siornatigut. Takuara, timmisartorsuarmut siulliullutik maanngarlutik ilaasut issiavissaanni tunissutini ilioraasoqarsimasoq ilaasunut siullermik. Joo. Taava takuarput timmisartumi maani maanga tikittussamut ilaasut tassa ilagivaat aningaasarsiornermut ministeri Nicolai Wammen taanna maaniitsiaannariarluni aallaqqittussaavoq. Taava Múte Bourup Egede kanani oqalugiareerpat Naalakkersuisut siulittaasuat qalersamillu aappalaartumik qiorsisoqareerpat maanga majuareerpata taava Nicolai Wammen maani qallunaat naalakkersuisui sinnerlugit oqaaseqarumaarpoq. Ila, meeraanerata kingorna annerusumik oqalugiarnerit malinnaaffigiumaarpagut, soorunami aamma maani pisut. Taassuma kingorna tunniussisoqariarluni silataani. Taassuma kingorna timmisartorsuaq aallarnissaanut aamma qiorsisoqaqqikkumaarpoq, tassa maanngaanniit aallartut siulliit Danmarkimut. Aamma malinnaaffigiumaarparput maanngaanniit. Suu. Taava aamma nunatsinni naalakkersuisut sinnerlugit Múte Bourup Egede tikilluaqqusilluni oqalugiareerpat maanilu utaqqisarfimmi loungemi Nicolai Wammen oqalugiareerpat aamma oqalugiartussaq tassaavoq attaveqarnermut nunatsinni naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen taanna oqalugiartussaavoq. Taava Hans Peter Poulsen pereerpat maani isersimaffigisatsinni loungemi oqalugiartoq kingulleq tassaajumaarpoq Kalaallit Airportsimi siulersuisut siulittaasuat Kjeld Zacho Jørgensen taanna aamma oqalugiassaaq. Oqalugiarnerit missiliukannerlugit pilersaarusiortunik tallineqarnikuupput, oqalugiarnerit minutsit tallimat missiliukannerlugit sivisussuseqartarumaarput. Oqaatsillu ataatsip atorlugit oqalugiartoqartarumaarluni. Múte Bourup Egede kalaallisut oqalugiassaaq. Taava majuartoqareerpat maanga Nicolai Wammen soorunami qallunaatut taanna oqaluttuugami oqalugiassaaq. Taava Hans Peter Poulsen kalaallisut maani oqalugiarumaarluni. Taava maani persuarsiorneq naammassippat maanngaanniit ammukartoqarumaarpoq. Taava tassa Air Greenlandip timmisartuussarnera nutaaq ammartoq malunnartinniarlugu. Kanani pingaartorsiornermi Air Greenlandip siulersuisuini siulittaasoq Malik Hegelund Olsen oqaaseqarumaarpoq. Maani pisuni ataqatigiissaarisutut nalunaaruteqartartoq Maria Motzfeldt maannakkut oqaaseqarmat maannakkut taanna malinnaaffigilaaginnartigu. Kanani tikittut iseriartortarfiani ammaalluni aaqqissuussineq ingerlanneqartussaavoq. Taamaattumillu ataannukaqqullusi qinnuigissavassi. Greenland Airportsip aaqqissuussinissamut isertarfiup eqqaa assersimavaa. Dear guests, welcome to this historic day. In 10 minutes, Tuukkaq will be landing for the first time in the runway here in Nuuk Airport. As previously communicated by Greenland Airports, the opening ceremony will take place downstairs in the designated area by Gate 1. I kindly ask you to proceed downstairs to welcome the arriving passengers. Ammukakaaniaritsi. Taava tassa Maria Motzfeldtip nalunaaruteqarneratut tassa tikilluaqqusisussat maannakkut ammukaapput takanani tikittut isaariaata eqqaani maannakkut katerittussaallutik. Taava tassa erniinnaq minutsit qulit missiliorlugit qaangiuppata Air Greenlandip timmisartorsuaq Tuukkaq siullermeerluni maanga Nuummut tikittussaavoq. Tassa mittarfitoqqap illutakuata nalaani qaqqajunnaq tappika inoqarpoq taavalu quassussuup qaqqartaa tappikunga inunnik tarrajuttuinnaavoq aqqusineq Nuup mittarfiata mittarfia saneqqullugu mittarfiup illutatoqaata tungaanut ingerlasoq taaka aamma inuppassuaqalereerpoq. Aakua tassa assimi takusinnaavagut mittarfiup illutaata tunuata tungaani inuit nikorfarrapput, suli apuussartoqarpoq. Uku nikorfasut saniatigut tassa quassussuup tungaani inuppassuit aamma taaka alaatsinaakkiartorlutik. Aamma takusinnaavakka malinnaapput. Igalaakkut qatserisartut aamma piareeqqapput. Suu, tassa timmisartorsuup tikinnera malunnartinniarlugu soorunami persuarsiorfiussammat timmisartorsuaq uninngagallarfissaminut inissikkiartorneqalerpat maani Nuup mittarfiani qatserisartut piareersimapput timmisartorsuaq pingaartorsiortutut serpalittarfigalugu qulaallugu serpalittaallutik aamma malunnartitsissallutik qatserisartut maannakkut piareersimapput. Apeqqutaaginnarpoq timmisartorsuaq suut tungaaninngaanniit maanga Nuup mittarfianut apuukkiartorumaarnersoq, inupparparujussuaqarpoq. Aamma tassa ilisimatinneqarnerput malillugu nunani tallaninngaanniit Nuup mittarfissuartaarnera assut alaatsinaanneqarpoq. Ja. Islandimiut TV-qarfiat RÚV malinnaarusulluni ilisimatitsereernikuuvoq, Danmarks Radio maani najuutsitsivoq, taavalu maanna KNR TV-minngaanniit aallakaatitsinitsinni assit suliarineqartut TV 2 Danmarkiminngaanniit aamma atorumaarpai. Tassa takusinnaasatsitut maaniittut aniakaapput, tassa mikkaluttualerpoq Tuukkaq. Suu. Silatitsinni aamma filmiliortoqarumaarpoq minnerani malinnaatitsisussamik. Aajuna. Island. Ja, Islandip timmisartua qangattarpoq tassa maani mitsitsillutillu qangattartitsisartut pisussat tulleriiaarujussuuinnarsivaat. Una aqqusineq ulikkaavilluni ulikkaarsimavoq. Suu, tassa aqqusineq inuppassuit aamma makkua. Nuup mittarfitoqaata tungaanoortoq maanna mittarfiup killutaaninngaanniit inunnik ulikkaarluinnarpoq. Taava tassa timmisartorsuaq Nuup mittarfianut qanillilluinnarsimassaaq. Aamma pissanganarpoq mikkunik qanoq nipeqartigiumaarnersoq. Ilumut tassa taanna. Ugguuna malinnaasinnaagatta timmisartoq sumut killinneranut atagu takulaariartigu. Aajuna tassa ikuuna Nuuk Kangerluaninngaanniit mikkiartorluni aana apparsalereersimavoq. Tassa kapisillit qaangereerlugit maannakkut pisissarfik qulaallugu maannakkut Air Greenlandip timmisartorsuaq ingerlaarpoq. Taava pisissarfik taavalu Qonngup sulluata tungaanut maannakkut sammiveqarluni. Air Greenlandip timmisartorsuaq Tuukkaq ingerlaarpoq. Ilimanarluni 13 minutsit qaangiuppata minnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aap, tassa ilimanarluni Qoornup Qeqertarsua. Taavalu aamma Qeqertarsuaq. Taakku qeqertat atateeriingajaat immaqa qulaallugit Nuup tungaanut ingerlaarumaarpoq. Inuit aniapput mittarfimmi suleqataasut aajukua tassa tikilluaqqusisarfimmi pisoqarnissaanut piareersimallutik pipput, takanna aamma qiorsisussaq. Nikorfavoq aajuna. Aap. Utaqqivoq. Noah, illit timmisartorsuup minnissaanut qanoq eqqarsaateqarnikuuit imaluunniit timmisartorsuaqartalernissaa maani Nuummi? Tassa pissanganartorujussuuvoq. Nuup ornigarneqarnera qanoq isikkoqalerumaarnersoq. Tassa ippassaq soorlu TV-aviisimi ilanngutassiarineqartoq nunani allaninngaanniit soqutigineqartorujussuuvoq. Aap. Nuup taamatut mittarfissuartaarnissaa. Tassa qaartiterisoqarnikuuvoq. Ja. Nuup mittarfiata maanna atoqqaarfissiorneqassalluni isersimaffigineqartup piareersarneqarneranut atatillugu. Tassa Usi una aamma Kangerlussuarmiinninniuna eqqaalaarusullugu. Timmisartormi kingullermi ilaagatta uagut. Taamaalluni Air Greenland ilisimatikkamitigut timmisartut ilaaffissarput. Tassa taassuminnga aallaruttaa Air Greenlandip Kangerlussuarmiittuuteqarnini matussagaa. Taava sulisut arlallit sulisulliseqaannarlutik timmisartumut aamma isaaqataagamik. Oqaluussaqarninni aamma paasivara Air Greenlandimi sulisorpassuit Kangerlussuarmiittut. Qangama, 26-ani timmisartumi, timmisartuni kingullerni maannga nooqataasorpassuupput maani suliinnarniarlutik Air Greenlandimi. Aap. Periarfissinneqarsimanera aamma taanna eqqaalaarusunnarpoq. Air Greenlandimi soraarnatik Nuummut nooqataaginnarlutik maanga suliartukaammata. Aamma taakku saniatigut innuttaasut naapitakka oqaluttuarput. Amerlasuut Kangerlussuarmiiginnarniarpasipput. Ilai Ilulissat mittarfissuassaa siunissami ammarpat aamma taamanikkussamut Ilulissanut nuuttoqarumaartoq. Tamakku tusarpakka Kangerlussuarmiinninni. Taava aamma tassa eqqaatsiareerparput Nuuk mittarfissuartaarnissaanut qaartitsineq siulleq 2019-imi oktobarip qeqqani pivoq. Taamanikkut nukappiaraq qaartitseqqaartuusoq tassa Inooraq Heinrich Larsen. Taamanikkut qaartitsisuusoq maannakkut tassa 13-inik ukioqartoq. Tassa mittarfissuaq atoqqaarfissiorneqartoq atorneqalersoq. Takussutissaqartinniarlugu qalersamik aappalaartumik qiorsiumaarpoq Inooraq. Tassa siusingaatsiartukkut maanga mittarfiup pillutaanut apuunnikuuvoq tassanilu tassa. Utaqqerujoreerluni maannakkut Air Greenlandip timmisartorsuatuukkaq Akia. Nuup Kangerluani Akia sinerlugu maannakkut Nuummut qanilliartuaarpoq. Minutsit tallimat qaangiuppata mittussaavoq qanittukkut filmiliutikkut nuisinnaanngussajunnaarsivoq. Taavalu maani aamma Nuup mittarfiani atoqqaarneqartussat tassa aakakkua majuartarfiit aappalaartunik qalipaateqarput tikittut ikiartortullu majuartarfii. Takanna aamma tassa siullermeertumik maani Nuup mittarfiani atorneqassallutik. Alutornarput, matoqqasut igalaallit. Suu, tassa Kangerlussuarmi tummeqqat ammasut majuarfigisaluillu atorfigisarnikooqaagut maannakkut ukua majuartarfiit matoqqasut maani Nuup mittarfiani atorneqalertussaasut maannakkut piareersarneqarput. Erniinnannguaq tassa tuukkaq takuneqarsinnaalissajunnaarsivoq. Suu, tassa nuigaluttualerpoq. Akia sinerlugu Nuup Kangerluatigut maannakkut silammut ingerlaarujoorpoq, tassa maannakkut Nuup Kangerluaniittoq Sermitsiap una qeqertangaatsiarsuaq Sermitsiap inissisimaffia taavalu Qeqertarsuata akornanni Ikerasannguaq tikilluinnalerpaa qaarusuk qulaassinnarlugu. Taava tassa Sermitsiap ersaa saneqqussinnarlugu maannakkut tassa Nuup mittarfianut qanilliartorumaarpoq. Tassa taamaappoq. Anori apeqqutaalluni suut tungaaniit tikikkiartornissaa pissanganarnikuuvoq, qujanartumik tassa ullumikkut unerisimavikkami. Suu, sila unerisimasupilerujussuuvoq. Avannilaalaalaangajappoq Inga silassiup isigissagaanni sammiviatigut. Tassa erfalasuusaq anorisiut taanna neeqqutarissagaanni. Suu. Kisianni taqqama inuppassuit taama pissanganaq. Qularnanngilaq immaqa ersaartaattoqarumaarpoq. Timmisartorsuaq angisooq siulleq Nuup mittarfianut tikippat. Suu. Tassa Nuup mittarfia tallineqanngikkallarmalli immaqa timmisartunik anginersaalluni Hercules maanga Nuup mittarfianut tikittarnikuuvoq. Aap. Kisiannili ilaasartaatit angisuut siullersaralugu tikittussartaa tassaavoq Tuukkaq, taanna 300 missiliorlugit ilaasoqarsinnaavoq. Milerpat alakkarusunnarpoq. Suu. Tassa assiliisorput mittarfiup Silataatunginnguani tassami mittarfiup illorsuartaata silataatunginnguaniippoq aamma tikittut iseriartulerpata takananngaanniit aamma assiliilluni malinnaasinnaanissaminut akuerineqarnikuuvoq. Taava tassa aamma eqqaasitsissutigisinnaavarput mittarfiup atoqqaarfissiorneqarnera illoq tassa marlunngornikkut sisamanngornikkullu aallakaatittarparput. Taava unnugu immikkut ittumik aallakaatitsisoqarumaarpoq. Tuukkaq taaka nuinnaqaaq. Nuup mittarfianut qanilliartorpoq. Qullii takujuminaalaarpoq kisianni. Takujuminaalaaraluarpoq kisianni qullii qaammaariikkamik maannakkut qanilliartornera takuneqarsinnaalereerpoq, naluara TV-mi isiginnaarutippoq. Silami nillerpallapput takusimallugu aamma inuit. Aamma tassa mobiilitit inuit qalloramikku timmisartorsuaq siullermeerluni tikippat aamma namminneerlutik assiutigijumaaramikku maannakkut tassa assiliillutik malinnaaffigerujoorpaat. Ja. Tassa timmisartorsuaq maannakkut Sermitsiap qaqqaa qaangereerlugu tassa maannakkut mittarfik qanillilluinnarpaa. Avannaata tungaaniit kimmukanneq timmisartorsuaq kimmukujammut sammiveqarluni. Air Greenland timmisartorsua Tuukkaq maannakkut eqqaalaarsinnaavara tassa tikikkiartorpoq. Toqqaannarluta aallakaatitsigatta. Tassa pilersaarutaagaluarpoq, tassa aajuna isigivara. Nuilluarsimavoq. Pilersaarutaagaluarpoq silaminngaanniit filmiliorneqarnissaa minnera. Kisianni filmiliuu taanna attavinitsinnissaa sulissutigineqarpoq. Taamaanngippat tassa. Kisianni immiussisoqarpoq. Kisianni immiussisoqarpoq. Suu, minneq siulleq. Tassa taamaasilluni aamma immiussatigut pigineqalersussaavoq. Tassami aajuna. Air Greenlandip timmisartorsua mikkaluttuarpoq. Tassa Air Greenlandip timmisartorsua kattornamereerpat taava tassa soorluuna qullaqqilaartoq immaqaana Nuuk qulaavaaqqaalaarniaraa. Ilassiulaarluni immaqa. Suu, ilassioqqaalaarniarpoq. Nå. Attaveqanngilagut. Oqarumaarpisi attavinikkutta? Tassami qulaateqqaarpaatigut. Aammaluunniit milivissut attaveeruppugut. Inuit liverrakkaangata internet nunguttaramikku. Kaappalikkuunngippat. Oqarfigiartilaaksalleq. Aajuna. Igalaallu ipeqarnermi. Ja, aalaterilaartaruni. Aalatereerparput. Nuann. Det er alle dem, der er live, de tager alle vores internet. Nipeqanngingaaramillu. Immaqa silaminngaanniit. Det vil sige, internettet har Simpelthen fordi den der router, den mangler internet. Så ja, lige podcasteren får ikke noget internet. Hva? Alle er på live udenfor. De har taget alt internet her i stedet. Selv fra den der lille, vi har en wifi. Jeg skal have en sodavand eller hvad? Mittut takuniannginnakku. Så kommer den billede på igen. Nå, okay. Jeg er så sulten. Tak. Silami inuppaajuit liverpata internetsi maanga pissarput nunguttussaagamikku taanna. Una sunaana? Nå. Nå ja, det er Inarisarfik. Så det er dig, jeg har skrevet sammen med fra KNR TV. Med pindemad, det der. Ja. Stenbiderlever. Nå, okay, ja, ja. Kan man spise den her skind, eller er det bare pynt? Alt er spiseligt. Nå. Det er torskeskind. Ja. Mama. Aana. Nu er det liv igen. Ja. Mayonnaise, men snart han lander, så er det jo alle sammen på. Aamma qaleratik, ingasak. Perlingajaavoq. Air Greenlandip timmisartorsuaq maannakkut tassa mikkiartorpoq. Aajuna Nuuk qulaavaaqqaalaariarlugu Nuup mittarfianut tassa qanilliartussalluni maannakkut piareerpoq. Tamatumuuna Nuup kujataatungaaninngaanniit qanilliartorniannguatsiarpaa. Qassimi takuneqarsinnaasutut tassa inupparujussuit maannakkut. Niuffiortut inuppassuit maannakkut malinnaapput assit pisigisatta ungataani allat aamma malinnaarrapput tassa. Norsaq pereermat Air Greenlandip timmisartorsuaq nutaaq Airbus Neo taanna pisiarineqarnikuuvoq. Taava tassa taanna maannakkut tikittussaavoq. Tuukkaq maanna tassa mikkiartuliinnaqaaq. Tassa tikereeriarpat ingerlatiinnangajak tassa isaasut ilaasut Nuup mittarfiata illorsuartaanut isaareeriarpata. Massakkut takusinnaasarput aana kaajallalaassimasoq. Suu. Tassami Nuuk ilasseqqaalaarlugu minniarsimagami. Aamma eqqaamanerpoq Norsaq naggataarami Nuukkut aavaaqqaarsinnarlugu, tassa maannakkut aalateriffiginikuuaa suluni. Suu. Uertittaqattaarlugit. Tuukkaq tassa timmisartorsuarni angisuuni siullersaalluni maannakkut Nuup mittarfianut. Mippoq. Miinnaqaaq. Tassa ulloq november 28, 2024. Takanna utaqqisarfimmi pingaartorsiortut oqaartuuppalupput taaka mittarfiup isuatungaa qanillinngingaatsiarlugu suli. Tuukkaq. Suu. Kigaallareerpoq. Arriileriikatakkami tassalu illuanut saassinnarluni maannakkut mittarfiup illutaata tungaanut inissikkiartortussaalluni. Qatserisartut piareerrakkumaarput. Tassa internettikkut attaveqaatit atorlugit maani Nuup mittarfianinngaanniit aallakaatitsinerput ingerlapparput. Ja. Una kaapilikkoortumik internettimut attavilernissaq maani ajornarami. Ja. Tassa illorsuup sananeqaataa eqqarsaatigalugu soorunami assigiinngitsutigut isumannaallisagaagami. Taava inupparujussuit maani Nuup mittarfiata eqqaani malinnaasut mobiiliminnik liverallutillu. Ja, internetsimik. Suu, internetsimik atuillutik pisut taamaasillutik ataatsikkoorlutik pimmata taamatut pisoqarpoq. Tassa kaabilimut ingerlatiinnavik maani ikkussinnaannginnatta aqutsiveqarfiusuminngaanniit. Aamma taamatut pisoqarnera siornatigut misigisaqarparput nunatsinni pissartanngorniuttuni ilaatigut aallakaatitsigaangatta unamminerup naammassinerani inuit mobiiliminnik liverratileraangata ilaannikkut. Attaveruttoortarpugut. Suu. Aatsaannguaq taanna aamma aqqusaarparput Tuukkaq tikilluinnalermat. Tuukkaq illuanut saassalluni maannakkut takanna piareersarpoq. Taavalu tassa. Uagut illuiluaninngaanniit malinnaagatta, silataaninngaanniit immaqa nipitulaarsimassaaq. Aap, kisianni pikippoq illorsuup iluani. Suu. Mittarfiup illorsuartaata iluani isersimalluni ittungaatsiarnissaa uanga ilumaakumisaraluarakku. Malunnanngilarluunniit. Taava tassa Tuukkaq ullumikkut Nuummeereerluni Københavnimut uteruni aqagumi tassa aalaakkaasumik Nuup Københavnillu akornanni timmisartuussilluni ingerlaalertussaavoq. Pilersaarutit malillugit aqagu nalunaaqutaq 10 qaangilaarnerani maanga Nuummut tikissalluni tassa taamaasilluni. Ullaarorlugu. Tassami. Suu, siusippoq. Siusippoq. Eqqarsaatigissagaanni. Tassami aamma ila piffissap taamaasinerata missaani Kangerlussuarmut tikikkajuttarpugut. Aqqarngup missaa, suu. Suu, qulip aqqarngup missaani apeqqutaalluni piffissap qanoq ilinerani Københavniminngaanniit aallartoqarsimanersoq. Suu. Taava ilaanni akunnerpassuit utaqqisimagaanni unnukkiartortut angerlamut apuuttarpugut. Massakkut Nuummukartut toqqaannaq ulloqeqqanngitsoq apuuttalertussaassapput aqaguminngaanniit. Suu, taamaanngaanniit sineriammut ingerlaqqittoqartarumaarpoq 2026 naajartornerani Ilulissat mittarfittaassaat taanna atulersussaavoq. Aappaagulu Qaqortumi. Suu, atulersussaavoq. Qaqortoq aamma taanna sioqqullugu mittarfittaarluni aamma suluusalinnut timmisartunut tikiffigineqarsinnaalersussaavoq. Aakanna qanormaa taasarpaa uku Uniffissaannut aqqutissiuussisartut piareerpoq. Saannguatsinni. Timmisartup inissiffissaanut ussersorlutik tassa inissikkiartortitsisartut maannakkut piareersimapput. Timmisartorsuarmi aamma ilaa supersuarsiorsimassaqaamikkamik. Ilaana. Tassa suleqatigut timmisartorsuarmi ilaaqataapput. Unnugu Nuup mittarfiata toqqarfissiorneqarnera immikkut sammisaralugu aallakaatitsinissami aamma ilanngutassianik takusaqartitsiumaarpugut. Suu. Tassanilu Københavnimi pisut maannalu aamma Minnermi Nuup mittarfianut Minnermi timmisartorsuup iluani pisut. Tassami aallakaatitsinerput aallartillugu Messengeri aqqutigalugu attaveqarnikuuvugut tassani. Qatserisartut nippapput. Suu. Attaveqarnikuuvugut timmisartorsuarmi internetsikkut attavik pitsaanerpaarsuunngimmat. Assilaat pitsaanerpaarsuunngikkaluartoq kisianni qujanartumik timmisartorsuup iluani pisut aamma taamaasilluta takusaqarfigilaarnikuugagut. Tassa massakkut takusinnaasarput aajukku qatserisartut piareerput. Qanoq oqartarpat. Tikilluaqquniarlutik siullerpaamik tikittoq malunnartinniarlugu seqqartarniaramikku tuukkaq. Taanna isiginnaalaaginnarsinnaavarput. Takanna qatserisartut nilliasaataat nilliatillugit ingerlaarput, imaluunniit piareersimapput. Aajuna aquttoq erfalasuni anillaappaa igalaakkut. Timmisartup naalagaa Steen Andersen. Steenip Nuummeersuuvoq. Aap. Steenimut ulloq imaannaanngitsuussaaq. Tassami Nuummi. Timmisartorsuarmi ukiorpaalunni Steen Andersen timmisartumi naalagaavoq. Timmisartortartutut naammassinermi kingorna aamma timmisartorsuarmi aquttutut ilinniaqqinnikuugami. Tassa. Inuit taqqama persuarsioqaat isigisinnaasakka. Aquttooqatinilu. Erfalasulisaarlutik igalaa aalatereqarput. Ammarsinnarlugu. Erfalasumik aalateralutik takanna inissikkiartorput. Aamma timmisartumut inissitsinnissaanut ussersortartumut aamma misigisaq immikkuullarippoq. Siullersaalluni kinannguugaluarneq. Suu. Takanna timmisartup inissikkiartornerani ussersorfigalugu. Isiginnaartukinnani, suu, isiginnaartorpassuarnik ulikkaarluni aajuna tassa. Qanoq oqartarpa, ussersorpoq. Nersuarsiortoqaqaaq inupparparujussuit malinnaapput. Maanna Tuukkap timmisartorsuarnik angisuuni siullersaalluni Nuummut tikinnerani. Aakak sulisoqitaasarlutik nuannattut. Aap. Aamma timmisartorsuup iluani sulisut nuannatissagunaqaat. Taamaappoq. Tassalu ussersortuusup ukua qulleeqqat tigummisani imminnut attuutillugit pimmat timmisartoq unippoq, tullinnguuppoq tummeqqarneqarnissaa. Inuppassuit saaqqinnaaneq unippoq timmisartorsuaq. Tassa timmisartumi taama angitigisumik aatsaat Nuummut mittoqarpoq. Timmisartut assigiinngiiaartorpassuit Nuup mittarfiani tikittarnikuupput. Minneralu kusanangaarami. Suu. Samungarujulluunniit killinnani tassa bremserpoq, kigaallappoq. Ajornaquteqanngivissumik. Sulisut persuarsioramimmi assilisaariniarlutillu pipput. Tassa tummeqqat maani Nuup mittarfiani immikkut sanaat maannakkut inissikkiartorneqarput. Aamma eqqaalaarsinnaavarput maanngaanniit aallakaatitsinni naammassiumaarpoq Tuukkaq maanngaanniit tigippat. Siullerpaamik maanngaanniit tiginera aallakaatissavarput taamaaleriarluta unnugu persuarsiornermi nereqatigiittoqarumaarpoq Katuami. Aamma taanna malinnaaffigiumaarparput Katuamut ikaartarluta studiatinniullu ikaartarumaarluta. Tassani Lars Emil Johansen kiisalu Erika Bue Nielsen. Ja, pulaartuujumaarput studiatsinni. Taakku nunatta oqaluttuarisaaneranut ilisimasaqartutut pulaartuujumaarput. Suleqaterput Laila Friis-Alingip Katuami neriorsuaqataasunut malinnaajumaarpoq apersuillattaalluni. Taava aamma taassuma saniatigut ilanngutassiat oqaluttuarisaaneq soorunami kingumut aamma qiviarneqalaartussaammat. Taanna aamma pillugu ilanngutassiami takusaqartarumaarpugut. Tassa ilanngutassiaqallattaajumaarpoq. Kingumut qiviartoqarumaarpoq. Taava aamma taassuma saniatigut ullumi pisut aamma ilanngutassianngorlugit suliarineqarput. Suleqatitsinni timmisartorsuarmi ilaasoqarpoq assiliisoqarluni. Taakku immiussaat. Ullaaq aamma pisut qanoq pisimanersut. Suu, Københavnimi. Taavalu aamma Maria, illit ilanngutassiat Kangerlussuup Tuukkap naggataamik miffigereerlugu qangattarnerata nalaani pisut. Malunnartitsiniarnermi pisut aamma tassani ilanngutassiami takunerulaartumi aamma tassani unnugu mittarfittaarnersiorluni aallakaatitsinermi takuneqarsinnaajumaarput. Suu. Tassa massatanut Ilioqqaavik maannakkut niussallugu sulisut piareerput. Isumaqaraluarama qatserisartut seqqartaajumaartut. Aap. Taamaalinngilara taanna. Suu. Tassa persuarsioqataasut maannakkut inissakkiartorput. Erniinnannguaq aamma maani utaqqisarfimmi oqaloqateqalaarumaarpugut. Ja. Tassami ilaasut niuerartussaammata maani utaqqisarfimmi oqaloqateqalaarumaarluta. Uku niusussanngortut utaqqineranni maani taakku assit isigineranni Inatsisartuni ilaasortaq aammalu Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Kristian Jeremiassen aamma oqaloqatigilaassagatsigu ukua niuerartut isiginerat taanna assitaliullugu soorunami aamma Kari nuisilaarumaarparput. Kristian Jeremiassen, Kari, ulloq ilinnut manna qanoq ippa? Soorunami aamma taanna politikkikkut aalajangerneq annertoorujussuuvoq, inuiaqatigiinnut aamma sunniutilerujussuuvoq. Taamaattumik Kalaallit Nunaata taamatut annertutigisumik periarfissaqalernera iluarisorujussuuarput, aamma ineriartornikkut ingerlatitseqqittussaammat mittarfissuaqalernera persuarsiornarpoq Nuummuinnaanngitsoq kisianni inuiaqatigiinnut tamanut Kalaallit Nunaanni najugaqartunut. Tassa aatsaaginnaq timmisartorsuaq Tuukkaq timmisartunik angisuunik siullersaalluni Nuummut mippoq. Ilinnut isiginnaarakku qanoq misigivit? Soorunami arlaatigut aamma tussunngunarpoq, aamma misigisaq annertoorujussuuvoq, aamma siunissami unammilligassanut ineriartornissamut politikkikkut ingerlariaqqinnissamut taanna soorunami sulinitsinni aallaaviummat taanna ingerlaqqissuugut, qamuuna nuannersorujussuuvoq, nalunngilara aamma inuiaqatigut kikkuugaluartulluunniit matumunnga malinnaasut aamma nuannaartut, aamma pissangasut, aammalu siunissamut neriunnermik ila annertuumik una tunisinera inuiaqatigiit ataatsimoornerannittoruna annertunerusumik pilersinneqarniarilik. Kapitali ataaseq naammat kapitali allanut nutaaq aallartippoq. Kangerlussuaq aamma illit aqqusaarfigisarsimassaqqooqaat. Kangerlussuaq illit qanoq kingumut eqqaamasassagunarpiuk? Tassa aallaqqaammut nuannertunngulaarlugu, unnuisussanngorlunga kikkut biileqarnersut aperigama. Taava nuannersorujussuarmik aamma aliortukkani nuannarisaqarami ersitunermorsuarlu. Biilit piunnaarlugit Facebookimi oqaaserparujussuit imaattoq aliortualersaatit saqqummiunneqarmata unnuaq taanna atisalerlunga sininnikuuvunga qimaariaannaaniassagama. Aamma uunga tunngatillugu 1998-imi Arctic Winter Gamesimi sungiusarfigivarput, soorlu Demokraatit siulittaasorisimasaat Niels Thomsen aamma politikkikkut uani annertoorujussuarmik sunniutilik aamma Kangerlussuarmi ineqatiginikuuara akileriilluta siniffimmi. Arsaattartutut taamani inuusuttuaraalluta ingerlanitsinni. Tassa Kangerlussuaq aamma taamatut eqqaamasaqarfigivara. Maannakkut taamatut attaveqalerneq illit qanoq isumaqassangatippiuk? Soorunami ineriartornermik pilersitsivoq aamma inuiaqatigiit siunissamut unammilligassanut aammalu nunarsuarmioqataanermi annertunerusumik ammaaneq nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat taanna taamatut aamma periarfissaqalernera soorunami nunatta sinneranut aamma iluaqutaasariaqarnerani politikkikkut isumaqarfigivara. Ulloq manna qanoq illit eqqaamassagunarpiuk? Tassa qilanaarnikuuvugut aamma politikkimi suliaqartut, Inatsisartuni ilaasortat, kommunalbestyrelsimi ilaasortat, aammalu naalakkersuisut soorunami ullaaq manna aamma gangi nalinginnaasumik Inatsisartut ataatsimiinneranut inoqarpoq, taava persuarsiorneq gangimi annertoorujussuuvoq. Aap. Kristian Jæger Madsen, Kari, qujanaq maani aamma piffissaqarfigilaarsinnaagatsigu. Qujanaq. Aap. Tassa takanna timmisartorsuaq inissereermat niuernissaat utaqqisaaginnalerpoq. Tassa uuma assi pisigisatta illuatungaani tummeqqat inissinneqareerput. Taava taakkua atorlugit tassa ajukua aqqutissaani Air Greenlandimi sulisut piareeqqapput. Suu, tikilluaqqusinissaminnut piareersimapput. Pisoq alutornarpoq nuann. Suu. Aamma malinnaaffigaarput nuanneqaaq. Pisup alutornarnera takuneqarsinnaavoq aamma inupparparujussuit maanna Air Greenlandip timmisartorsuata Tuukkap tikinnerani maanga. Inuppassuit maanga malinnaajartornikuummata. Taava tassa nioqareeriarpata maani persuarsiorluni pisussat tikinneqarumaarput, nipilersortut aamma akunniliillattaajumaarput, mittarfik atulersoq nalunaarniarlugu qalersamik aappalaartumik qiorsisoqarumaarpoq. Suu. Nukappiaraq mittarfiliorluni aallartitsineq nalunaarniarlugulu sooq qaartitseqqaartuusoq Inooraq Heinrich Larsen qalersamik qiorsisuujumaarpoq. Tassa qanittumi aniakaallutik aallartissajunnarsipput. Taava. Timmisartoq ulikkaaqqangajalluinnarluni. Aap. Tikippoq maanga. Aamma nassiussat nassatallu amerlangaatsiartut nassatarinnguatsiarpai. Suu. Aamma tassa ilaasoqarpoq uuminnga tikeqataariarlutik aallaqqittussani. Suu. Taava tassa imaassaaq akunnerpaalussuit timmisussaqarpoq. Suu, tassa assersuutigalugu aningaasaqarnermut Danmarkimi ministeri. Suu. Nicolai Wammen maani Nuummiitsiaannariarluni maani loungemi utaqqisarfimmi oqalugiareeruni persuarsiortut allat nangittussaapput Nicolai Wammenikkut aallaliivippata. Tassa aamma immikkut malunnartinneqartussaagami Air Greenlandip timmisartuussiffia nutaaq ullumikkut aallartippoq. Tassa Tuukkaq Nuup Københavnillu akornanni timmisartuussilluni aallartippoq. Timmisartorsuarlu aallaleriarpat tassa Air Greenlandimi siulersuisut siulittaasuat Malik Hegelund Olsen oqalugiarumaarpoq. Tassa aajuku ilaasut siulliit ammut aallarput majuartarfikkut. Arfalasulerlutik. Filmiliutikkut ersinngilaaginnarput. Aap. Inuit silami suaartarpaluppulluunniit persuarsiorlutik. Suu. Aamma taakkununnga qatserisartut aamma aajuku imaattortik qanormaa taasarpaat, siggartaatitik aallartippaat. Namminneq mobiiliminnik assiliiutaa niueraapput aamma taakkununnga misigisaq immikkuullarikkami. Aajuku suleqatigut takusinnaavagut inuppassuit saallugit aamma assiliipput. Taakku assilisaat unnugga aallakaatitsinermi qularnanngilarlu aamma aallakaattani allani assitaliussuunneqarlutik. Taamatut atorneqartarumaartut. Taamaappoq. Tassa aamma nunatut oqaluttuarisaanerani ullumikkut pisunut malinnaagatta uku ilanngutassiat assillu tassa siunissami atortuagassagut. Aakakkua Air Greenlandip sulisui tassa tikittut siulliit tikilluaqqullugit nikorfapput. Ilaasa erfalasunik tuniorarneqarsimarpasillutik. Suu. Erfalasulisaarput. Andreannguaq tassa mittarfiup illutaanut iseriartortussaapput. Isaariarpatalu Naalakkersuisut siulittaasuat oqalugiarumaarpoq. Sila imatut qiiananngimmat asulu sila eqqorluaqalugu. Taamaappoq. Takanna aamma alutornassagami inunnik taama amerlatigisuni niuffiorneqarluni tikinneq. Ja. Tassa assiliisaqattaarput tupinnanngitsumik ajunalu. Ilaasut, ilaat mittarfiup illutaanut siulliulluni iserpoq Múte Bourup Egede takanna piareersimavoq taavalu aamma. Aamma ajuk meeqqat, suu, meeqqerivimminngaanniunngikkunik atuarfimmi aamma niuffioqataasut. Suu. Inuuaq Henrik Larsen takanna nikorfaqataavoq. Taavalu Naalakkersuisut siulittaasuata Naalakkersuisoqarfiani pisortaq H.B. Barlach takanna aamma nikorfaqataavoq. Uani taava aamma takannani pisut Maria Motzfeldtip nalunaarutigisarumaarpai. Meerartaqarput. Ajakua malinnaasut. Meeqqat takanna tikilluaqqusissallutik piareersimapput. Isaajartukaapput aamma. Nuiliivissaajunnarsippput uku ugguuna isiginnaarutikkut isaasut. Tassami timmisartut angeqigami ilaasorpassuit niorarput. Timmisartoq qulikkaangajallugu ilaasoqarami. Taamaasilluni tassa inuppaalussuit nioraqqaartussaapput. Suu. Aajuku isaallutik aallartipput tassa. Aamma. Ersaattaapput. Akanna Niels Thomsen tikittunut ilaavoq tassa mittarfiliortiternissamut naalakkersuinikkut aalajangernerpivoq. Demokraatit aamma naalakkersuisuni suleqataanerisa nalaanni. Demokraatit Siumullu suleqatigiinnerisa nalaanni. Oraartuupput. Tassa timmisartumi ilaasut qiarpata qaaqqusallugu katillutagooq maani 250 missaaniikkumaarpugut, inuppaalussuusussaavugut. Takanna tikittut Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep tikilluaqqujartorpai. Qungujulisorpassuupput. Nuannisarsimassaqigamik. Isaalluareeriarpata pisussat sinneri arlaliupput oqalugiarnerit. Suu. Tassa isaasussat isaareersut timmisartumiit nioraasoqarami. Tikittut isaasussat isaareersimaleriarpata Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqaaseqarumaarpoq. Oqaaseqareeriarpat qilernerusaappaluttoq qiornaqarumaarpoq. Qalersaq. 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 Aappaluttoq qiornaqarumaarpoq. Tassa pissangatigineqarnikuuvoq mittarfiup atorneqarsinnaalernissaanut akuersissutip tunniunneqarnissaa. Taannalu. Unnuaq tamanna pivoq. Ja. Kisianni aamma tassa tamatuma oqaluttuassartaanut ilaavoq. Mittarfissuit atorneqarsinnaanerannut akuersissutit ulloq novembarip 28 nunani tamalaani akuerineqarnerat. Lars Løkke Rasmussen utaqqisarfimmut aamma isereersimavoq. Atorneqarnerannut akuersissutit novembarip 28 nunani tamalaani sivitsorneqartarput. Ullumikkumillu tassa Nuup mittarfiata atorneqarsinnaanera akuersissummik peqarfiulluni ingerlalerpoq. Tassa mittarfiit qanoq aningaasalersorneqarnissaat aamma soorunami naalakkersuinikkut oqallisaangaatsiarnikuuvoq. Aningaasaleeqataarusussinnaasunik oqaloqateqarnerat ingerlaneranni tusarliunneqartut ilagivaat Kinamiit aningaasaleeqataarusuttoqartoq. Tamannali pisinnaaqqunnagu Lars Løkke Rasmussen Danmarkimi naalakkersuisuutitaqartuni ilaanermini taamanikkut sukataaruteqartunut ilaavoq tassa danskit naalagaaffiat aningaasaleeqataassasoq kineserit aningaasaleeqataasorinagit. Aa. Tassa nunatta oqaluttuarisaanerani sanaartukkat anginersaat. Taamaasilluni ullumikkut atulerpoq. Atorneqalerpoq. Qaartiterisoqarnikuuvoq, qaarsortarujussuaq. Qaqqajunnarpassuit. Qaqqajunnannguit peernikuupput. Aamma isumannaallisaanermut ungassissusereqqusaat mittarfiup sinaakkutaa eqqarsaatigalugit taamatut inatsisimatitsisoqarnikuugami. Tassa takanna Múte Bourup Egede oqaaseqassalluni piareerluinnalerpoq. Taavalu Lars Løkke Rasmussen maannakkut takanna oqaqarpoq, taava Maria Motzfeldt pisunik nalunaaruteqartartuusoq. Erniinnannguaq. nalunaaruteqartussaassooq. Taamaasilluni tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqaaseqarumaarluni, Múte oqaaseqareerpat, qalersamik qiorsisoqareerpat, taava inuppassuit maani isersimaffigisatsinnut ingerlaarumaarput. Må man sætte det her? Eller hvor må man sætte tingene? Taava tassa niuerartut soorlu nungukkiartuaalersut. Naammassiliivinnguatsiartut. Suu. Kingulliit mittarfiup pillutaanut iseriartorput. Nuummut. Maanna Mariamut tikilluaritsi. Nuuttussanngorpugut. Neriuutigaara maanga angalalluarsimassasusi. Welcome to Nuuk. I hope you had a pleasant flight. Naalakkersuisut siulittaasuat ammaalluni oqalugiartussaq ilisaritissinnaagakku nuannaarutigisorujussuuara. It's a great honor for me to introduce our Prime Minister of Greenland, Múte Bourup Egede, who will give the opening speech. Múte, takanna. Asasakka inuiaat kalaallit, ullumikkut ulloq Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani alloriarnerit pingaarutillit ilagaat. Takorluugaq ukiorpassuarni piviusunngortissallugu oqaluuserisaq inuiaallu kalaallit sapinnginneranik ersersitsisoq. Ullumikkut siunissaq periarfissiisoq ikaarsaarfigaarput. Ikaarsaarfigaarput siunissaq tamatsinnut periarfissanik tunniussisoq. Siunissamullu tassunga ikaarsaarnissatsinnut peqataasimasut suleqataasimasullu tamaasa inuiaat kalaallit sinnerlugit qujaffigaakka. Minitaqarnanga aternik taaguinngikkaluarlunga qujaffigiutigalugit oqaatigerusuppara ullumikkut pisoq maanilu mittarfissuit alloriarfiat siulleq nunatsinnut isaaviup nutaap aallartinnera tassaammat inuiaat kalaallit pissaat tamarmiullutik. Taamaammallu ullumikkut nuannaarutigaara meerartaqarluta mittarfiup massuma piviusunngortinnera pisortatigoortumillu ammaanersiornera alloriarfigiumaaratsigu. Takorluukkat piviusunngortinniaraanni aqqut takisinnaasarpoq. Takorluugarli aamma timitalerniaraanni sapiissuseqartariaqarpoq. Aammalu sapiissuseq pigigaanni isummat assigiinngitsut aamma piviusunngortitsiniarnermi aqqusaarneqartarput. Taamaakkaluartoq ullumikkut maaniippugut. Inuiannguit 56.000 sinneqartugut mittarfissuassatta siulliup tullissaatalu piareernissaanut alloriarnerput ullumikkut isumaqarpunga tamatsinnut takutitsisoq siunissamut Kalaallit Nunaat ineriartupiloornermini piareersimasoq aammalu nunarsuarmut ammaakkiartorluni imminut appakaakkiartortoq. Avaqqunneqarsinnaanngitsumik inissisimavugut Issittumi Atlantikullu avannaani. Taamaammat massakkut maani mittarfissuartaarnerput tassaasussaavoq aamma Kalaallit Nunaata siunissaanut meerartatta kingulissattalu siunissaanut tunngavissiisoq pitsaasoq. Uaguinnaami atorluagassarinngilarput, uagut maaniippugut, kingulissagut uagutsinniit suli pitsaanerusumik atuaqarnissaat toqqammavississallugu. Inuiaat kalaallit tamavisi pilluaritsi, ullumikkut ulloq tamatsinnut puiunaatsuussaaq oqaluttuarisaanitsinnilu aamma allassimasussaq alloriarfik pingaaruteqassaaq. Ukiut tallimat matuma siorna maani Naalakkersuisut siulittaasuat taamanikkut Kim Kielsenip qaartitseqatigaa Inooraq. Maanna Inoorarlu marluulluta pisortatigoortumik mittarfiup ammarnissaa meeqqerivimmiut peqatigalugit nuiusunngortissavarput. Qujanaq. Suarsiorneq maannakkut ataqqisarfinni loungemi nanginneqassaaq unngiinnannguaq. qaaqqusat loungemi tassa isersimaqataasussaapput. Kisianni timmisartorsuaq 300-nik ilaasoqarsinnaavoq, ulikkaangajammallu tassa 250 sinneqartut ilaasut inissikkiartoqqaartussaapput. Ullumikkullu aamma nalinginnaasumik timmisartuussisoqarmat takanna inoqaaluttorujussuuvoq nalinginnaasumik angallattullu. Maanga utaqqisarfimmut iserput Danmarkimi naalakkersuisut sinnerlugit maani persuarsiornermi peqataajartortut Nicolai Wammen aamma Lars Løkke Rasmussen. Aap. Erniinnannguaq Nicolai Wammen oqaaseqarumaarpoq. Naalakkersuisuni ilaasortat aammalu Inatsisartuni ilaasortat maani aamma najuuteqataapput. Takuss. Aamma alutornarumaarpoq. Timmisartumik ikiartoqusissut qaqugussanerpoq pilerpat. Ja, Københavnimi angerlaartussaq. Suu. Erniinnannguaq tassa oqalugiarnerit ingerlajumaarput. Oqalugiartoqarnerani malinnaatitsiumaarpugut. Suu. Nutserneqarnavianngillat toqqaannaq kisianni pingaarnersiuilluta eqikkarlugit eqqaalaarsinnaajumaarpagut suut oqaatigineqarnersut. Tassa qaaqqusat maani najuuttussat piareeriarpata maani oqalugiarnerit ingerlaqqikkumaarput. Aammalu nipilersortunik akunniliisoqartarumaarluni taamatut pingaartorsiornermi timmisartorsuarmi ilaasut tassa ullumikkut maanga ingerlaqqaarnermi peqataasut naammassereermata tassa oqalugiartoqarnissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Naalakkersuisuni ilaasortaq Jess Svane Siumuminngaanneersoq maani aamma nikorfaqatigivarput. Jess, tassa persuarsiortunik peqataavutit, ulloq manna ilinnut qanoq misinnarpamita? Tassa maani iseqqaarluni taanna immaqa ajunngilaq, kisianni timmisartoq pukkittuaraalluni mittarfik qulaateriarlugu mikkiartornera minneralu taanna qanoq oqassuunga pikkunartutut taasariaqarpoq aamma nunatsinni immaqa taama iluatsitiginngikkaluarluta aamma nunarsuarmioqatigiit timmisartuugaluartullu miffigisinnaasaat massakkut atoqqaarfissiornera nuannerpoq aamma pikkunarpoq. Ulloq qanoq illit eqqaamassagunarpiuk? Tassami persuarsiorneq aamma silami qiviaraanni qaqqajunnat biilinik uniffiusinnaasut tamavimmik inunnik ulikkaarput. Taassuma takutippaa ilaa qanoq pingaartorsiutaatiginersoq taama ittumik nunatta peqalernera. Aamma qularinngilara aappaannguagut imaluunniit aappaagut Ilulissani aamma naammassilluni atorneqarnialerpat avannaamiut aamma persuarsiorsinnaassasut. Aamma Kangerlussuakkoortarnikuunnguatsiaqigavit, Kangerlussuaq illit qanoq eqqaamassagunarpiuk? Tassami Kangerlussuaq assigiinngitsorpassuarnik eqqaamasaqarfigaara, uanga immaqa inuppassuit nalunngilara timmisartullaqqinnerpaajunnginnama piffimmiit niuffissannut. Taanna aqqusaarnangaluunniit ingerlassaguma taanna uannut qujanarnerpaajussaaq, kisianni aamma Kangerlussuaq inuit immaqa naapittarfiattut eqqaamasannut ilaajumaarpoq utaqqinermi inuit sinerissameertut ilisarisimasat ilisarisimanngisat naapittarfiattut immaqa oqaatigineqarsinnaammat, taamaammat taamatut inunnik naapitsiffittut eqqaamassagiga qularnanngilaq. Tassa nunarput nunatsinniit aammalumi nunatsinnut tikinniat eqqarsaatigalugit Nuuk Ilulissallu mittarfissuartaarnerisigut attaveqaasersuinerit taamaasillutik allanngortussanngorput, allannguineq siulleq pereerpoq. Illit tamanna qanoq isumaqartippiuk? Uanga iluarissallugu qularutiginngilara aamma taanna siunertaanikuuvoq aamma piffinnut immaqa aqqusaartugasariaqanngikkaluanut ingerlaniarfinni taanna qaninnerpaami, sivikinnerpaami ingerlavigisinnaasutut taanna pilersitsisussaavoq assersuutigalugu Qasigissiaruma ila Qasigiarmiuugama Danmarkimiissaguma aqqusaagassat arlalipparparujussuit aqqusaaqqaartussavaat kisianni massakkut tassa taakku tamarmik marluk atulerpata qularutiginngilara ataasiaannarlugu meriarlunga ingerlaqqiffissannik apuussinnaanngussuunga. Ullorsiorluarisi. Qujanarujussuaq ilissilu. Tassa maani loungemi isersimaqataasut amerleqqipput, uungaannguaq Danmarkimi. Tassa piareerpoq. Piareeringajalerpoq. Aap. Tamussersulaartut takusinnaavara. Aap. Nikolaj Wammen. Aammalu Lars Løkke Rasmussen. Takanna Naalakkersuisut siulittaasuallu oqaloqatigiillutik maannakkut ipput taava aamma uungaannguaq maani utaqqisarfimmi isersimaqataasussat tamakkeriartulissannguatsiarput, tassami maani isersimaqataasinnaasut amerlassusaat killilerneqarnikuuvoq. Taamaattumik tamanna uungaannguaq naammassissagunarsivoq. 5 minutsit missaat oqalugiarumaarpoq. Oqalugiartussat 5 minutsikkaajussallutik oqalugiaqattaarumaarput. Akunniliisartoqarlunilu nipilersortunik. Ida. Tassa sutugassaqartoqareerpat Sutugassaqartoqareerpat maani oqaloqatigiittoqareeriarpat utaqqisarfimmi oqalugiarneq siulleq maani piumaarpoq. Maannakkut qallunaatut oqaloqateqarneq ingerlateqqaalaassavarput. Tassa Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nieder Sørensen maannakkut maani nikorfaqataammat. Jakob, Air Greenlands første landing i Nuuk. Kan du lige beskrive oplevelsen i dag? Jamen, det var helt fantastisk. Altså, indflyvningen og se Nuuk, som man kender, og så lande i Nuuk med Dukkak, og så bare se alle de mange mennesker, der stod og vinkede. Jeg tror, vi alle sammen ombord blev utrolig rørt, og jeg begyndte bare at græde. Tårerne, de, ja, jeg bliver helt rørt allerede nu. Det var en helt fantastisk oplevelse. Og denne nye rute, Nuuk-København, og senere København-Ilulissat, hvad kommer det at betyde for jeres selskab? Jamen, det betyder utrolig meget for både Air Greenland og for Grønland, fordi det betyder, at vi får nemmere adgang til Grønland, kortere rejsetid, og vi kan få flere mennesker ind. Det betyder også, at vi nu kan bruge vores Dash 8'ere til at binde Grønland bedre sammen, så vi får en endnu bedre indenrigsfartplan, så du kan flyve fra Upernavik til Qaqortoq samme dag, for eksempel, eller fra Tasiilaq til Uummannaq på samme dag. Så det kommer til at betyde rigtig, rigtig meget for Air Greenland og for hele den måde, vores land bliver bundet sammen på. Hænger det sammen med, at jeres Dash 8-flyvere, de i høj grad har været bundet til at beflyve Kangerlussuaq, Ilulissat, Kangerlussuaq, Nuuk på den måde? Ja, lige præcis. Vi har jo skulle bruge en masse Dash 8-flyvere for at fylde Dukkak op, og det behøver vi ikke fremover, og derfor kan vi bruge Dash 8'erne til at i højere grad beflyve hele landet og binde det hele sammen. Så jeg tror, at det her det er starten på en god fremtid for vores land. Og så vidt vi kan se på billederne i København her til morgen, i morges, det har vist også været en højtidelig begivenhed for jer, at den der rute, den åbner i dag. Ja, men det var meget højtideligt og også meget følelsesladet, fordi Altså, da vi købte Duggaq, så var det jo med henblik på, at den skulle bruges på den nye lufthavn i Nuuk, og det er jo en kort landingsbane, så Duggaq er købt lige præcis til det her. Og der er jo mange, der har sagt, at det ikke kunne lade sig gøre, og nu har vi bevist, at det kunne godt lade sig gøre. Så pinngilluarit. Man bliver helt stolt, så det var meget følelsesladet. Hvordan tror du, du kommer til at huske den her dag? Jamen, jeg kommer til at huske det som en rigtig god dag, og også en dag, hvor vi kommer til at se fremad. En dag, hvor vi kan se, at har vi visioner og tænker stort, jamen, så kan vi godt, og så kan vi skabe nogle gode ting i vores samfund. Så jeg kommer til at huske den her dag med et smil. Okay, Jakob, tillykke med dagen. Ja, qujanarsuaq. Tassa Air Greenlandip pisortaanera Jakob Nieder Sørensen killitsissimaneqarpoq maanga Nuup mittarfianut mikkiartornermi. Nammineq timmisartortartutut ilinniarsimasuuvoq, tamatuma kingorna Air Greenlandimi qaffasinnerusumi ingerlaleriartorluni pinikuulluni, taamaattumik niuffiortorpassuit isigilerlugit qullilisimaneqarpoq. Kisianni aamma assut nuannaarluni. Taava Nuup mittarfiata qanoq isumaqarnera eqqarsaatigalugu aperiganni Jakob Nieder Sørensen oqarpoq, tassa otte timmisartut Nuup Kangerlussuup, Kangerlussuup Ilulissallu akornanni annertuumik atorneqartarnikuusut allatut maannakkut atorneqarsinnaalernerat periarfissaqalersoq, assersuutigalugu Avannaani Upernavimminngaanniit qamua Kujataanut aqqutaani unnueqqaanngikkaluarluni ulloq taanna apuuttoqarsinnaalernera allannguutit malugineqartut ilagiumaarpaat. Taava tassa erniinnannguaq oqalugiartussaq siulleq maani loungemi piareertussaassaaq Nicolai Wammen. Maria. Pisunik nalunaaruteqartartoq Maria Motzfeldt maannakkut. Oqaaserunaliu. Aallartussaq GL274 Aasianni ingerlartussaq akiortorfigineqarnissaminnut piareerpoq, aalisartut nummer 3 aqqutigalugu. Air Greenland GL274, Aasiaat er klar til overstigning med udgang nummer 3. Kunne det være sjovt, hvis man synes det? Tikilluaritsi. Tikilluaritsi. Ulloq manna sivisuumik qilanaarisimavarput. Aatsaallulaarpunga. Tikilluaritsi. Ulloq manna sivisuumik qilanaarisimavarput. Nuummi maani nunanut tamalaanut timmisartoqarfiup ammarneqarnerani aamma nunarsuarmut kisianni aamma nunatta iluani tikikkuminarnerulersitsilluni ammaassisoqarpoq. Oqalugiartussatta siulliup pisussannginnera oqaatigissavara. Oqalugiarnerit tamarmik filmiliarineqartussaammata aammalu Nunatta TV-kkut aallakaatinneqartussaammata. Pineqartut sioqqutsisumik isumaqatigeqqaarnagit assiliisoqannginnissaa imaluunniit immiunneqannginnissaa ataqqeqqullugu inussiarnersumik qinnuigissavassi. Yet again, welcome. This is a day we have all been looking forward to. With the opening of the international airport here in Nuuk, we are opening up to greater accessibility, both into the world and into our country. Before the next speaker comes on, I need to inform you that all the speeches will be filmed and broadcasted on our national TV. I kindly ask you to not film or take photos of other without their permission. It is an honor to introduce our next speaker, the Danish Minister of Finances. Nuannaarutigisorujussuuara Danmarkimi aningaasaqarnermut ministeri Nicolai Wammen oqalugiartussaq ilisaritissinnaagakku. Nicolai Wammen, takanna. Tak for det. Og tak fordi, at både udenrigsministeren og jeg selv på vegne af den danske regering må være med her i dag. Det er en meget, meget stor dag i Grønland, men det er også en meget stor dag for os andre. Når man har fløjet til Nuuk mange gange, så er det altid en smuk indflyvning. Men jeg kan ikke mindes for det første at være kommet i så stort et fly, og måske endnu vigtigere at have set så mange mennesker, som tilfældet var. Først da vi fløj ind, man kunne se også nede over byen, folk stod og kiggede fra veje, fra tage. Det her er noget, der virkelig betyder noget i Grønland. Og da vi så landede her og så, hvordan der stod i hundredvis, hvis ikke tusindvis af mennesker, så blev man rørt, og man skal være lavet af det fjeld, der er blevet sprængt utrolig meget væk af, for ikke at have en lille tåre i øjenkrogen, fordi det her er et projekt, som jo handler om mange ting. Det handler om at kunne få flere turister hertil, det handler om økonomi, om erhvervsliv, om kultur. Men det handler jo allervigtigst om mennesker. Det handler om hjertebånd. Det handler om, at venner og familie kan rejse til og fra. Det handler om, hvis man bliver syg, at man lettere kan komme afsted. Det handler om, at Grønland nu får en lettere adgang til verden, og verden får en lettere adgang til Grønland. Og det er, kan vi høre allerede i gang, det er dejligt. Og jeg håber, at Simon Krag også får glæde af de mange gode forbindelser. Som har henvendt sig ved udgang nummer 3. Simon Krag, please go to gate number 3. Jeg håber, at han finder gate number 3. Vi andre, vi har fundet vej hertil. Og det har vi, fordi der er et meget, meget stærkt bånd, selvfølgelig, mellem Danmark og Grønland. Der er mange af os, der har særlig forbindelse hertil. Og da snoren blev klippet, blev det også fortalt, Busse, hvordan din søn havde været med til at... Undskyld. Okay, men den unge mand havde været med til at sprænge den første sprængning. Jeg kan sige, det er ikke noget, den unge mand var ene om at synes er spændende. I en del år havde jeg også min ældste søn, der boede her i Nuuk. Karl hedder han. Og han fortalte mig, at han kunne nemlig derfra, hvor han boede, kigge op på, når der blev sprængt, og selvfølgelig også høre det. Og sagde han: "Far, det er helt vildt. Der sker så meget, og det er nogle kæmpe eksplosioner." Og jeg vil sige, man behøver ikke bare at være en dreng for at være imponeret af det, der er lavet. Det kan man også være som voksen. Det er faktisk sket på kort tid, men det kommer til at få en kæmpe betydning for det grønlandske samfund. Og det er jo ikke alene fra Danmark, at forbindelserne nu bliver bedre. Det vil også være en mulighed for andre dele af verden. Fra New York til næste sommer vil der være gæster, der kan komme her. Og på den måde få mulighed for at opleve et af de absolut smukkeste lande i verden, og den grønlandske kultur, og frem for alt det grønlandske folk. Så i dag er en dag, som det så tydeligt bliver vist med alle de mennesker, der står her, betyder rigtig meget i Nuuk og i Grønland. Men det er også en dag, som giver resten af verden mulighed for, langt bedre end det har kunnet lade sig gøre indtil nu, at komme op og opleve alt, hvad det her fantastiske land har at tilbyde. Så på vegne af den danske regering, og som en, der i mange, mange sammenhænge har fået lov at besøge Grønland, et kæmpestort tillykke til jer. Det er en meget, meget stor dag for os alle sammen. Tak for ordet. Aningaasaqarnermut ministeri Nicolai Wammen qutsavigaarput. Thank you to the Danish Minister of Finances, Nicolai Wammen. Oqalugiartussarput tullia tassaavoq ineqarnermut attaveqaatersuutinullu naalakkersuisoq. Our next speaker is the Greenlandic Minister of Housing and Infrastructure. Tikilluaqqusiuk, please welcome Hans Peter Poulsen. Qujanaq. Ulloq pikkunaq, nuanneq, aallartinnera, ullullu sinnera pissanganaq, aammalu siunissami ullut atuassagut aamma pissanganat. Naalakkersuisutut siulikka paasiniarpakka qassiusimanersut mittarfissualiorniarsimanersut. Tassanilu paasitinneqarpunga naalakkersuisut siulikka uani atorfimmi arfineq-marluk siulerisimallugit mittarfissualiorniarsarinermi. Taamaattumik ullumikkut maani nikorfaninni tulluusimaaqaanga mittarfissuit marluk taavalu mittarfik Qaqortumiittoq mikinerulaaq sananeqarneranut siulleq ammarneranut peqataasinnaagama. Ulloq nunatsinnut oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarpoq. Aamma nunarsuup sinneranut. Attaveqaasersuutigut allanngoraluttuinnarput aammalu ineriartuinnarlutik. Nunami namminermi aammalu nunani tamalaani tamaanga killinnissamut aqqut sivisusimasoq tamatta ilisimavarput. Aqqut assigiinngitsorpassuarnik oqallinnernik malitsilik kisianni aamma sanaartornerup aqqutaani unammillernartut pisarsimasut ilisimalluarpagut. Suliassami kinguaattoornerit kinguartitsinerillu pisimapput. Putut matoorneqartarput iluarsaanneqarlutillu. Taamaattumik nuannaartorujussuullunga tulluusimaarlungalu ullumi maaniippunga. Maanna siumut siunissamullu qiviarsinnaalerpugut oqaluuseriinnarnagu ilumut mittarfissualiussanersugut aamma sooq mittarfissualiussanersugut. Nammineerlunga annertuumik ineriartornissaq takorloorpara. Aamma ineriartortitsinermut sunniutissai annertunissaa takorloorpakka. Siuariartornissamut nutaalianik attaveqaasersuuteqarnissaq pisariaqarpoq nunarput ineriartoqqissaguni. Pingaartumik takornariaqarnerup iluani kisianni aamma nalinginnaasumik nioqqutissanik assartuussinerup ilaalu ilanngullugit allannguinerup malitsigisaanik manna mittarfik atorneqartussaavoq. Ullumimiit angalasut amerlanerusut illoqarfik manna aqqusaartalertussaavaat. Angalasunut inissaqarniarneq aamma suliassatta ilagisussaavaat ineriartortitassaralugulu. Manna suliaq issiavittut pingasunik niululittut isigivara. Tassani Nuuk, Qaqortoq aamma Ilulissat niuloralugit kivitassaq oqimaatsoq. Kisianni aamma pissanganartoq suliassarlu annertooq aallartissinnaanngorparput, tassanilu nunarput nammineerluni aalajangiisinnaavoq qanoq atorluartiginiarnerlugu. Takornariaqarnermut ineriartortitsisoqassappat pisariaqarpoq nunatsinni ineriartortitsisussat aamma periarfissinnissaat. Tassani mittarfik aallaaviusussaavoq immini mittarfik sunavianngilaq inui sunngippata. Taamaammat ineriartortitsinissap sinaakkutissai pitsaasut pilersinnissaanut Naalakkersuisuni suleqataassaagut. Tamanna tulluusimaarutigissavarput. Tamanna nutaatut piviusorilissavarput. Tamanna nuannaalersitsissaaq kisianni aamma ilisimassavarput ernumalersitsisinnaammata suliassaq annertooruttarmat. Matumani mittarfiup pilersinniarneqarnerani soorunami aamma qutsavigerusupparput taamani Naalakkersuisuni siulittaasuusimasoq Kim Kielsen aammalu pilluaqqullugu aammalu Naalakkersuisut siulittaasuat maanna Múte Bourup Egede pilluarit aamma maani. Suliat naammassineri inuit amerlasuullutik naammassivaat, inuit kisimiillutik suliarinngilaat, suliassaq ingerlaqqissaaq suleqatigiilluta naammassisassarput. Naggataatigut qujarusuppunga periarfissaqarama manna mittarfiup ammarnerani qilanaaralugu Ilulissat mittarfiata naammassippat aamma nalliuttorsiutigiumaaratsigu minnerunngitsumillu aamma Qaqortoq aamma mittarfeqartarpat aamma nalliuttorsiutigiumaaratsigu. Qujanarujussuaq, ullorlu atorluarisiuk. Ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen qutsavigaarput. Thank you to our Minister of Housing and Infrastructure, Hans Peter Poulsen. Sivikitsumik unikaallaalaassaagut nipilersortunillu tusarnaassalluta. We will now take a break, a short break. Please enjoy the music. Dieter Jensen, qinnuigineqarpoq aalisartut nummer 4-mukarput. Oliver Dieter Jensen, takuss. Timmisartoq utaqqivoq, utaqqivatilallalerami. Hvordan har dagen været for dig indtil videre? Jeg synes, det har været en fantastisk dag, og jeg kan godt huske den dag i Hans Egede Hus, hvor jeg sammen med Kim Kielsen underskrev den her aftale, som muliggjorde, at det her byggeri kunne komme op og stå. Og det er jo faktisk kun 6 år siden, så det er jo faktisk gået rigtig, rigtig stærkt. Og det var festligt i Københavns Lufthavn, hvor vi klippede båndet. Jeg har det her, en lille stump af det. Og jo endnu mere festligt at lande her i Nuuk. På grund af vinden var vi jo nødt til at lave en overflyvning, så man kunne jo se, hvor mange mennesker der var, hvor mange biler der holdt, og da vi kørte ind ad landingsbanen, kunne man jo også se, hvor mange folk der stod og tog imod flyet. Og det er jo også et vidnesbyrd om, hvor vigtigt det her er. Altså, jeg tror, at det her får kæmpe stor betydning for Grønlands mulighed for at udvikle sig. Ja. Du har jo været her i Grønland mange gange og skulle flyve gennem Kangerlussuaq til de destinationer, du skulle besøge. Til den tilgængelighed, der kommer nu. Hvad vil du tillægge den af betydning? Jeg kommer til at savne pomfritterne i Kangerlussuaq Cafeteria, men jeg kommer jo ikke til at savne det der med, at nogle gange landede man så der, og så var der vejrlig, der gjorde, at man ikke kunne komme videre. Og der er ingen tvivl om, at det, at man kan komme direkte, for mit vedkommende, fra København til Nuuk på under 5 timer, det gør jo, at vi er mange, der får lyst til at komme her mere. Og det gælder jo også den anden vej. Det her bringer jo Grønland meget tættere på resten af verden. Jeg tror, det får stor, stor betydning. Også for de 20.000 grønlændere, der bor i Danmark. Uden sammenligning i øvrigt, jeg kender Færøerne rigtig godt, fordi jeg er færøsk gift og er kommet der i 40 år eller noget sådan. Og der har jeg kunnet se, hvor enorm betydning det har haft for opbygningen af det færøske samfund, da man fik ordentlig lufthavn, nogenlunde billige billetter, der gjorde, at de unge færinger, der studerede i København, de kunne komme hjem igen. Da jeg mødte min kone, der var det jo sådan noget, man gjorde meget, meget sjældent. Der skulle en stor begivenhed til. Og de unge færinger i dag, de drøner jo hjem til en familiefest eller venindens bryllup, eller hvad det nu kan være. Og når jeg siger det, så er det fordi, det er jo også noget, der betyder noget for, om de unge, der rejser ud for at uddanne sig, vender tilbage igen. Altså, at man holder kontakten til ens eget land, mens man uddanner sig. Så der tror jeg også, det får en enorm betydning, at for eksempel unge grønlændere, der uddanner sig i Danmark eller andre steder i verden, får en langt bedre mulighed for at opretholde en tilknytning til deres eget land. Og hvordan tror du, du kommer til at huske den her dag, 28. november 2024? Den kommer jeg til at huske med stor glæde. Altså, det er en af de ting, der skriver sig ind i min baghjerne. Også fordi, at når man har beskæftiget sig med politik, som jeg har gjort i mange år, så er det rart en gang imellem også at kunne se, at nogle beslutninger, man er med til at træffe, også bliver til noget. Fordi tit går der jo lang tid fra, man har truffet en beslutning, og det kunne sagtens være sådan, at den dag beslutningen blev til noget, der var man gået på pension eller noget andet, ikke? Så for mig personligt er det jo en kæmpe glæde, både at have været heroppe og sammen med Kim skrive under på aftalen i 2018, og så få glæden af også at være med på den første flyvetur. Okay, tak skal du have, og du skal jo blive her endnu og være med til at fejre dagen og skal holde en tale i aften. Tak skal du have. Selv tak. Tassa Danmarkimi nunanut allanut ministeri Lars Løkke Rasmussen. Taamaasilluni aamma oqaaseqareerpoq. Lars Løkke Rasmussenip una ulloq immikkuullarissutut eqqaamassallugu ilimagivaa. Nunatsinnukartarnikooqaaq, Nuummut tikikkiartornerminni Nuuk qulaavaaqqaarlugu mikkiartorsimagamik mittarfiup eqqaani taavalu aamma illoqarfimmi inuit piareersimasut eqqarsaatigalugit pisoq angisoorujussuusoq, pisoq angisoorujussuusoq Lars Løkke Rasmussenip eqqaamaniarpaa. Taavalu maannakkut tassa nunatta attaveqaasersorneqarnermigut inissisimaffia pissanganartorujussuarmik killittoq Lars Løkke Rasmussen oqarpoq ullorlu immikkuullarissutut eqqaamajumaarlugu aamma immikkut eqqaavaa mittarfiliortiternissamut Danmarkip aningaasaleeqataanissaa pillugu taamanikkut Naalakkersuisut siulittaaserisaat Kim Kielsen peqatigalugu Lars Løkke Rasmussen Katuami atsioqataanikuugami piffissap taama sivikitsigisup ingerlanerani mittarfik aningaasaleeqataaffigisartik piviusunngormat assut aamma nuannaarutigineqarlugu. Maani aamma nikorfaqatigivara Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani, naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Hans Peter Barlach Christensen, HP, illit ulloq una qanoq eqqaamassagunarpiuk? Nunatta sorsunnersuup aappaata qaangiunneratut isigissavara. Nunatta timmisartoqarnikkut, assartuinikkut kiffartuunneqarnera sorsunnersuup kingulliup naalakkeqqanikuugamiuk attaveqaatit eqqarsaatigalugit. Massakkut kiisami alloriarneq siulleq tiguneqarpoq inoqarfiit aallaavigalugit, sakkutooqarfiit aallaaviginagit nunatta ataatsimoorluni pituttorneqarnera. Taamatut eqqaamassavara sorsunnersuup aappaa massakkut maani naavoq. Aamma inuit arlallit maanga apuukkassili tassa oqaloqatigisaqattaarpatit persuarsiorneq annertunnguatsiarpoq maani najuuttuni. Tassami tamatsinnut persuarsiornartorujussuuvoq ila, qaartitseqqaarnerminngaanniit maannakkumut tuukkaq ila mittoq isigalugu tussunngunarpoq, tulluusimaarnarpoq nunatta allatorujussuaq ineriartornissaanut, siuariarnissaanut periarfissaq ammarmat. Lars Løkke Rasmussen aatsaannguaq oqaloqatigiganni oqarpoq Kangerlussuarmiinngooq eqqaamasassaasi ilagiumaarpaat pomfritit tungaasarsimasani. Kangerlussuaq tassa aqqusaarneqassaarpoq timmisartorsuarmi, illit Kangerlussuaq qanoq eqqaamassagunarpiuk? Kangaamiuni perortuugama meeraagallarama Kangerlussuasiortuunikuullunga Amerikkarmioqarallarmalli, aavariaraangatta unittarfik kisianni aamma angalagaangatta akunniffittut. Kangerlussuaq nuannersunik eqqaamasaqarfigissavara, immaqa uanga pomfritituumavallaannginnami Moskus Burgeri kafferparujorujussuillu. Aamma inuusunnerugallarama paajarparujussuuvoq immaqa. Kisianni aamma Kangerlussuup sulisui taakku aamma tikilluaqqusaasutut soorlu inuppassuarnut misigititsisartut. Kangerlussuaq massakkut ila namminerisamik ineriartornissanik aallartittussaavaa aamma qularinngilara taanna iluatsittumik ingerlanneqassasoq. Nunatsinnut attaveqarnera, Kangerlussuaq imminik Kangerlussuartut inerisarsinnaanngussagami. Tikittarnissaa uanga qilanaarivara. Ila Kangerlussuaq akunniffiginagu kisianni Kangerlussuaq tikillugu. Taamaattussanngortussaagatta taanna qilanaarivara. Qujanarlu maani aamma nikorfaqataalaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Hans Peter Barlach Christensen taamaasilluni oqaaseqareermat. Warming. Maannakkut tassa Lars Løkke Rasmussenip eqqaatsiarpaa. Tassa misigisap nuannersuunerata saniatigut Kangerlussuup pomfritsi Lars Løkke Rasmussenip aamma eqqaamasarumaarpai maannakkut Danmarkimi aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ministeri Nicolai Wammen maani oqaloqatigissallugu aamma piareerpugut. Nikolaj, du var med til den første flyvning København-Nuuk. Du har været i Nuuk så mange gange før også. Hvordan har den oplevelse været for dig i dag? Ah, det har været en stor oplevelse. Der var en helt særlig stemning i Københavns Lufthavn, da vi skulle afsted, men også på flyveren, og der blev råbt hurra og klappet, og det har jeg ikke oplevet før, når man har været ude at flyve. Og så det allermest rørende, det var, da vi så kommer ind over Nuuk, hvor på grund af vindforholdene, så måtte vi lige tage en runde rundt. Men det gjorde jo så, at man kunne se ned over byen og alle de mennesker, der stod. Og herude ved lufthavnen, hundredvis, hvis ikke tusindvis af mennesker, så bliver man rørt, fordi det viser, hvad betydning det her har for Grønland. Og hvilken betydning vil du selv tillægge den her nye udvikling, som nu starter, men også senere med Ilulissat Lufthavn? Jamen, det betyder jo, at man åbner et nyt kapitel for Grønland i forhold til, at det bliver nemmere for Grønland at komme ud til verden, og det bliver nemmere for verden at komme til Grønland. Og det vil jo betyde meget, både i forhold til turisme, i forhold til erhvervsliv, men måske allervigtigst for mennesker. Fordi der er jo mange i Grønland, der har jo blandt andet i Danmark familie, venner. Det bliver nemmere at komme dertil, og det samme den anden vej. Og der er nogle meget tætte hjertebånd mellem Grønland og Danmark, og de kan blive endnu stærkere. Og samtidig bliver der åbnet op for nye muligheder til næste sommer med flyvningen fra New York og hertil. Så jeg synes, det er meget, meget spændende, det her giver mulighed for for Grønland. Og når du skal retur til København, så skal du med der og flyve tilbage igen. Men selvom det blev en kort visit den her gang, men hvordan tror du, du kommer til at huske den her dag? Jamen, jeg kommer til at huske den altid, fordi det at flyve herop på den første flyvning til Nuuk og opleve det rørende syn af så mange mennesker, der stod og tog imod, og så også få lov at flyve tilbage på den første flyvning fra Nuuk til København. Så det er begge de to første flyvninger. Det er jo ikke mange, der får mulighed for det. Og jeg har også lovet at fortælle min ældste søn om det, Karl, som jo har boet her i Nuuk med sin mor Julie og lillebror Victor i mange år. Nu bor de så i Danmark. Men han sagde: "Far, du må hilse derop, alle mine venner i Grønland." Okay, den hilsen er så bragt videre nu. Det er godt. Tak skal du have, Nicolai Wammen. Selv tak. Tassalu Danmarkimi aningaasaqarnermut ministeri Nicolai Wammen taamaasilluni oqaaseqareerpoq, tassa ullumikkut aamma ulloq immikkut eqqaamasaqarfigiumaarlugu Nicolai Wammenip eqqartorpaa. Lars Løkke oqalugiarnermini soorlu aamma eqqaareeraa Nuuk qulaavaaqqaarlugu mikkiartornikuugamik inuppassuit aqqusinermi silamiittut isigisut. Tikilluaqqusiartortut. Suu. Taavalu aamma nunatta ineriartortinneqarneranut maannakkut killiffik taanna aamma immikkut eqqaavaa, tassami nunatsinniit nunanut allanut angalaniarneq periarfissat allanngorput. Kisianni aamma nunatta tikinneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu aamma periarfissat pitsaanerulerput, Nicolai Wammen oqarpoq. Tassami Ilulissat mittarfiat aamma atulertussaavoq. Taavalu 2025 aasaani New Yorkimiit aamma United Airlines Danmarkimuunnaanngitsoq nunarsuarmut ammaakkiartuaartussanngussaagut aappaagumiit. Taamaasilluni tassa aamma piareerpippugut. Pisoqaqqittussanngorpoq. Malinnaaffigilaariartigu taanna. Piareeqqippugut. Greenland Airportsimut siulersuisut siulittaasuat maannakkut oqalugiarnissaminut piareerpoq. We are ready again. The chairman of the board at Greenland Airports is ready to give his speech. Please welcome tikilluaqqusiuk Keld Zacho Jørgensen. Again. Kære alle. Først og fremmest tak for de fine taler fra formanden for Naalakkersuisut, Múte B. Egede, for Nicolai Wammen, finansministeren for Danmark, og fra Naalakkersuisoq, Hans Peter Poulsen. Jeg har tjekket både hos Múte og Hans Peter, at de sagde nogle pæne ting. For det kunne jeg jo ikke vide. Men som I alle tre har sagt, så er det en stor milepæl, som vi har nået i dag, og en stor dag for Grønland og for hele det grønlandske folk. Åbningen af lufthavnen her i Nuuk er den første af tre lufthavne i Grønland, der skal være med til at forbedre infrastrukturen i hele landet og forbinde Grønland med hele verden. Så arbejdet fortsætter. I dag fester vi, men i morgen arbejder vi. At bygge en ny lufthavn, det er ikke nogen lille eller nogen enkel opgave. Det tror jeg, alle vi, der er her i dag, kan se. Men at bygge en ny lufthavn i en eksisterende og travl lufthavn, gør det endnu mere kompliceret. Der har skullet sprænges, asfalteres, bygges, køres og meget mere, mens der hver dag lander og letter mange fly. Samtidig er det altid sådan, at sikkerheden kommer først, så det kræver koordinering, fleksibilitet og kommunikation for at få alt til at lykkes samtidig. Derfor vil jeg gerne benytte lejligheden til her i dag at takke de mange forskellige samarbejdspartnere, vi har og har haft på den nu snart tidligere byggeplads her i Nuuk Lufthavn. Munck, MT Højgaard, Air Greenland, Icelandair, Inoplan, Comsa, Trafikstyrelsen og ikke mindst vores egne dygtige medarbejdere i Greenland Airports, Mittarfekkafit, og mange flere har været. Ikke flere nævnt, ikke flere glemt. Uden jeres velvilje og jeres indsats var det ikke blevet til virkelighed. Så en kæmpe stor tak til alle jer. Med indvielsen i dag får Nuuk en lufthavn, der kan matche de behov, som en hovedstad har. Turisme, forretning, centraladministration, myndigheder, sundhed med meget mere har brug for en velfungerende infrastruktur uden begrænsninger. Eller næsten uden begrænsninger. Sådan. Med den nye internationale lufthavn bliver tilgængeligheden for Nuuk fra verden lettere og hurtigere, og det samme er jo også den anden vej, som blev sagt. For os, der har været en del af projektet, har det været en lang og indimellem vanskelig rejse, som nu har fundet sin afslutning. Men i virkeligheden er det jo i dag, rejsen begynder. I virkeligheden er det i dag, vi skal vise, at en investering af den her størrelse, den største i Grønlands historie indtil videre, indtil de næste kommer, det vil jo resultere i vækst og i indtjening. Og det vil i den kommende tid og i de kommende år vise sig, at det var en rigtig klog, modig og fornuftig beslutning, der blev truffet i sin tid. Det vil forbedre og forstærke samhandel, turisme og samfundsudviklingen. Vi har sammen med vores gode samarbejdspartnere fokus på, at udviklingen skal ske på en bæredygtig måde, hvor vi kan invitere gæster til vores smukke land, til helt unikke oplevelser, til en gæstfri og venlig befolkning, og uden at gå på kompromis med naturen og kulturen, som også finansministeren nævnte. Det er jo det, vi skal promovere os på. Til slut vil jeg gerne takke vores to ejere, selvstyret og den danske stat, for jeres opbakning og jeres tillid til os og til projektet. I har igangsat, fulgt og støttet op om projektet, og nu er det så op til os alle sammen at få det til at blive til virkelighed og fortsætte arbejdet med de andre lufthavne fra i morgen. Men at få den her vækst på plads, kan vi se, det sker allerede fra den kommende sæson. Det vil mange flyselskaber, jo først og fremmest Air Greenland, som vi er utrolig taknemmelige for, har haft med ombord hele vejen og fortsætte med at udnytte de nye muligheder. Icelandair, United Airlines, SAS og flere andre, samt de dygtige kolleger, vi har i Greenland Airports, Mittarfekkafit og Air Greenland, som betjener lufthavnen. De vil stå i spidsen for, at det her bliver en succes. Tak til alle, som har bidraget og hjulpet med til gennemførelsen af projektet, og tillykke til os alle sammen. Tak. Ja, Kjeld Zacho Jørgensenimut qujanarujussuaq, thank you so much. Aaqqissuussinermi matumani naammassivugut. Air Greenland Nuummiit Københavnimut angallavimmut nutaamut atatillugu atoqqaarfissiortitsissaaq. Tamanna isertarfiup tikikkassi iseriartorfigisassi eqqaani ingerlanneqassaaq. Ammukarsinnaavusi nalliuttorsiorneq taanna peqataaffigiartorlugu. Nalunaaqutaq 14.30 illup matuma isuani silami nalliuttorsiorluni katerisimaartoqassaaq, tassani Air Greenland Nuummi timmisartoqarfimmut tunissuteqassalluni. Aaqqissuussinermi tassani aamma peqataanissassinnut tikilluaqqusaavusi. Nassatasi bussit attartukkat allallu pillugit apeqqutissaqassagaluarussi pisortanut assistenti Sara Tode Andersen Greenland Airportsimeersoq saaffigisinnaavarsi. Qujanarujussuaq piffissaqarfigigatsigut, ulloq atorluarisiuk. Ladies and gentlemen, we have reached the end of this event. In connection with the new Nuuk Copenhagen route, Air Greenland is hosting an opening ceremony. This will take place downstairs at the same gate where you arrived. You are warmly invited to join this celebration. At 2:30 p.m., there will be a ceremony outside this building where Air Greenland will present their gift to Nuuk International Airport. You are also very welcome to join the celebration there. If you have any questions regarding your luggage, the bus, or practical matters, please contact the executive assistant from Greenland Airports, Sara Tode Andersen. Thank you very much for your time, and I wish you all a wonderful day. Qujanaq. Maani ataqqisarfimmi loungimi pisut naammassipput. Tassa Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiornissat aalajangiunneqarmata Naalakkersuisuni ilaasortaaqataapput Demokraatit. Tassa taamanikkut Kim Kielsen Naalakkersuisuni siulittaasuusoq taavalu Demokraatiniit Niels Thomsen taamanikkut aamma Naalakkersuisuni ilaasortaalluni. Aajuna Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen ullumikkut pisoq eqqarsaatigalugu illit qanoq oqaasertalerusussinnaaviuk? Tassami politikki nuannertuuvoq, ila takusinnaallugu aalajangissat sakkortuut sapiissuseqarfigineqartariaqartut alloriarfiginerini maannakkut. Alloriarneq ineriartornera takusinnaallugu taanna nuannertuuvoq. Aamma politikki nuannertuuvoq taamanikkut oqallinnerit sakkortuut ingerlaneranni illuatungiliuttut, sakkortuumik illuatungiliinikut maannakkut tassa illuatungaani nuannaarlutik persuarsioqataapput. Taamaammat taanna soorunami eqqarsaatigaarput, nuannaarpugut tulluusimaarpugullu aamma aalajangiinermut taama annertutigisumik peqataasinnaagatta. Taava tassa ullumikkut Tuukkaq siullermeerluni timmisartorsuarnut angisuuni siullersaalluni Nuummi mittarfianut mippoq. Illit ullumikkut qanoq, ulloq qanoq eqqaamassagunarpiuk? Tassa siullermik mikkiartornerani qulaaqqaaramitigut tassani qiiaammerpunga assut aamma kingumut eqqarsaqattaarlunga aalajangiineq taama annertutigisoq pisimammat nuannaarlunga tulluusimaarlunga. Naatsorsuutigisimanngilara taamatut inuttut aamma attortisimaartigissasunga, kisianni tassa attortittutut misigivunga aamma siunissaq qaamasorujussuartut periarfissatut ulikkaartutut ulloq manna aalajangigisuusussatut eqqaamassavara. Nunatta tikinneqarluni nunatsinniillu angalasinnaanissamut eqqarsaatigalugu qanoq manna isumaqassangatippiuk? Tassa manna ineriartornissatsinnut nuna tamakkerlugu annertuumik aalajangeeqataasuusussaavoq, aqqutissiuussisussaavoq. Sinaakkutini pingaarnerpaatut ilaatigut inissinneqarsinnaavoq. Tassa tikikkuminarnerulertussaavugut nunatut. Aamma kisianni nunap iluani angalaneq eqaannerulertussaavoq. Taamaammat avataaniit tikittussat eqqarsaatigiinnarnagit, kisianni inuussutissarsiornikkut sinaakkutissat tamarmiusut qiviarlugit annertuumik una alloriarneq pingaaruteqarpoq nunatsinni. Jens Frederik Nielsen, qujanaq maani aamma nikorfaqataalaarsinnaagavit. Qujanaq, qujanarujussuaq. Taava tassa aamma anguniannguaq oqaloqateqartussaassuugut. Múte, ja, tassa atorneqareeruni takkukkumaarpoq. Suu, tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede maani oqaloqatigilaartussaavarput. Tassa Kjeld Zacho Jørgenseniuna. Kalaallit Airportsini oqalugiarluni oqartoq manna pisoq assut persuarsiutigalugu. Soorunami aqqutaani Naleqassiuinnarnikuunngillat. Suu. Kisianni ullumikkut taamatut pisoqarnera assorujussuaq nersuarsiorfiusutut. Kalsaaku Jørgensenip eqqaavaa. Taavalu aamma tassa Lars Løkke Rasmussenip oqaloqatiginera kingumut aamma eqqaaqqilaassagutsigit Lars Løkke Rasmussen savalimmiormiumik nuliaqarpoq. Taavalu aamma savalimmiuniittarnikooqaluni. Savalimmiut tikikkuminarninngorlutik mittarfissuaqalernerat savalimmiut ineriartornerannut aamma sunniuteqarsimaqisoq Lars Løkke Rasmussenip eqqaavaa. Taavalu aamma maannakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen maannakkut nikorfaqatigivarput. Erik, ullumikkut ulloq ilinnut qanoq misiginarpamita? Soorunami inuiaqatigiinnut aamma nunatsinnut annertoorujussuarmik una sunniuteqarpoq aamma taamaattumik persuarsiorpalaartumik annertuumik maani annertuumik iliuuseqartoqarluni ataatsimoortoqarnera attortinnanngitsuunngilaq. Taamaattorli aamma soorunami una eqqaanngitsuussanngilarput inoqarfiit allat soorlu Ilulissani mittarfik aamma pilersaarutit malillugit naammassineqariarpat aamma taamatut persuarsiorpalaartumik aaqqissuussivigineqarnissaa aammalu Qaqortumi pinnerunngitsumillu aamma Kangerlussuup aamma taamatut tikinneqartarnerata ingerlaannarsinnaanissaa taamaattumik neriuut annertuvoq attaveqaatitigut inerisaaneq, nunatsinni ineriartorneq, inuussutissarsiornikkut takornariaqarnikkut allatigullu ineriartortitsineq pingaarutilerujussuaq maannakkut allannguiffiusoq pisussanngorpoq. Kisianni isumaqarpunga ulloq pingaartuusoq aammalu persuarsiorpalaartumik aaqqissuussisoqarnera paasinaqqissaarluni inissaminiittoq inuiaqatigiit annertuumik uani aningaasalersueqataallutik taamatut annertuumik iliuuseqaqataanerat tassuunakkut aamma malunnartinniarneqarnera inissaminiippoq. Hans Peter Poulsenip oqaaseqarnermini oqaaserisaasa qeterisaasa ilaginnguatsiarpaat mittarfissuaq pilerami pisut namminneq takkunnavianngillat sulisoqartariaqartoq. Tamanna eqqarsaatigalugit qanoq suliassat suujumaarpat matuma mittarfiup aammalumi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit iluaqutigineqarnerulernissaannut. Tassa massakkut innuttaasut taassuminnga massakkut inuiaqatigiinni ila aningaasaliinerit taama annertutigisut malitsigisaanik aamma kivitseqataalissaannik pisussaaffilimmik oqariartuuteqartut maluginiagassaavoq. Tassa maani nunaqavissut innuttaasut takornariarnermullu inatsimmi massakkut akuersissutigineqartumi tassa partiit amerlanerussuteqartut akuersissutigisaat Atassut ilaliullugu. Taanna akuersissutigineqarnerat malitsigisaanik piginnittuunissamik piumasaqaatit qaffasinnerusut anguneqarput. Taamaalilluni aamma nunaqavissut massakkut ineriartortitsinissaannik ikaarsaarnissamik inatsisitigut aammalu aningaasaliinissat aqqutissiuunneqarnerisigut taamaalilluni ineriartortinneqassasoq naatsorsuutigaara. Inuit namminneq akisussaaffimmik tiguseqataanermikkut maani nunaqavissut, najugaqavissut atorluarneqarnerisigut taakku ineriartortinneqarnissaat tassa pisussaaffiliivoq mittarfik immini kisimi taanna naammassinnissinnaanngilaq kisiannili innuttaasut kivitseqataanissaat tamattalu peqataanissarput nutaamut piffissamut ikaarsaarnerput taanna akueralugu ingerlaqqinnissarput taanna oqariartuutigaa maluginiarpara. Erik Jensen, qujanaq maani oqaloqatigineqalaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Taava tassa persuarsiorluni malunnartitsiniaanerit kanani tikittut aallartullu aqqusaartagaannut nanginneqariartortussanngorput. Tassami timmisartorsuaq aamma uteriarluni aallartussaavoq. Maani persuarsiornerup nalaani tassa usilersorneqarlunilu aallaqqinnissaminnut piareersarneqarnikuummat Múte Bourup Egede Naalakkersuisut siulittaasuat maannakkut aamma nikorfaqatigivarput. Múte, ulloq manna illit qanoq oqaasertalerusussinnaaviummita? Ulloq pissangalluta qilanaarlutalu utaqqisimasarput piviusunngorpoq. Siunissamut periarfissiisumut nunarput ikaarsaarfissaminut massakkut alloriaqqippoq. Nuanneq ulloq manna. Taava tassa nunatta attaveqaasersorneqarneratigut alloriarneq manna pisoq oqalugiartut arlallit eqqaareerpaat. Matuma tassami taamatut pingaarutissaa illit qanoq eqqarsaatigiviuk? Tassa isumaqarpunga massakkut alloriarneq tassaasoq nunarput nunarsuarmi suli annerusumik ammaaneqarpoq. Mittarfissuillu sanaartorneqartut pingasuusut siullersaat piareerneratigut massakkut aamma nunatsinniit qallunaat nunaaginnik aallaaviginagu nunani tamalaanut aamma nunatta taamaalilluni nunarsuarmi suleqateqarluarnissaminut suli annerusumik alloriarnissaanut massakkut piviusunngortitsisugut. inuiaat kalaallit minnerunngitsumillu kinguaassatta siunissaanut periarfissarpassuarnik pilersitsisussami. Manna pisoq oqaluttuarisaanermut ilanngummammi timmisartorsuaq mikkiartormat illit niaqqunik susoqarpa? Pissanganaq kisianni aamma attortisimanalaarpoq. Takullugu ila politikkikkut suliat ingerlanikooriaraangamik aammalu inuiaqatigiinni kissaatit takorluukkat qilanaarisallu piiaraangamik piviusunngoraangata tamatsinnut taamatut immaqa attuisarmata qulaateqqaarnera aammalu minnerunngitsumik takusinnaallugu inuppassuit. Maani mittarfimmukaallutik piginneqataagamimmi misigissuseq taanna piginneqataasussaq pigigaat taanna attortisimanarnerpaajuvoq. Múte, qujanaq tassa aamma Nuup Københavnillu akornanni timmisartuussisarneq ammarlugu nersuarsiortoqalermat taakku tikissavagut, ullorsiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Issavarsi timmisartoq Tuukkaq. Qangattarussi aqajanngummissajunnarsivusi, soorlu uanga aatsaaginnaq mikkatta aqajannguummerlungalu attortikkama. Pikkunaqaaq. Angallannermut pilersaarusiorneq nutaaq ullumikkuminngaanniit nunatsinni atuutilerpoq. Tassa Avannaaniit Kujataanut, Kangianiit Kitaanut kiisalu Tuukkaq atorlugu Københavnimut ullup ataatsip iluani ornitassinnut tikissinnaanngorpusi. Marsimiillu aamma angalaneq Billundimut, Aalborgimut, Keflavikimut Iqalunnullu ullup ataatsip ingerlanerani aamma ingerlanneqarsinnaassaaq. Angallannermut pilersaarutit nutaap siunertaraa eqaannerusumik angalasinnaalerneq taamaasillutalu qanigisat, ilaquttat, ikinngutit ilisarisimasallu piffissaqarnerulluta peqatigisinnaalerlugit. Taamatuttaaq aamma sulinermut atatillugu angalasussani eqaannerusumik piffissamillu atuiffiulluarnerusumik angalasinnaaneq. Ullumikkut maani Nuummi mittarfimmiippugut Greenland Airports sanileralugu pissutsinut nutaanut appakaappugut. Air Greenlandip anguniagai ullut tamaasa aallaavigisagut eqqaavakka, tassalu ukuusut: Ataatsimoorluta nunatsinnik kivitsisuuvugut, nunatsinnilu kulturi, pinngortitaq, attaveqaasersuutillu nunarsuup sinneranut atassuteqalersittarlugit. Ullumikkullu aamma taamaaliorpugut. Mittarfeqanngippat, timmisartoqanngippallu, ornigassatsinnut pingaarutilinnut timmisinnaanngilagut, aamma ujaasinerni annaassiniarnernilu pingaaruteqaqisuni peqataasinnaanata. Aqqutip nutaap ammarnera nalliuttorsiutigisigu, ullumikkut ulloq tassaagili nunatsinnut aallartiffik nutaaq, aallartiffik angalarusussutitsinnik nunarsuarmioqatitsinnillu peqateqarusunnermik pilersitsisoq, ataatsimoortitsisoq, assigiinngisitaarnerpullu nunarsuarmioqatitsinnullu ataqateqarnerput katersuuffigalugu, siunissamilu aamma ineriartortuarnissatsinnut tunngavissaq nutaaq aallarnerfigalugu. Neriuppunga tamassi angalalluarumaartusi, qujanarlu maani peqataagassi. Qujanaq. Naggataagut Kjeld Sarko Jørgensen, Greenland Airportsimi siulersuisuni siulittaasoq, aamma oqaaseqassaaq. Og byder velkommen til Kjeld Sarko Jørgensen fra Greenland Airports, der vil sige de sidste ord, inden vi åbner ruten. Takanna. Tak for det. Tillykke til Air Greenland med en first flight. Tillykke til Air Greenland med en lufthavn, der nu matcher den smukke flyver, der står herude. Det har været et forbilledligt samarbejde, vi har haft med at få det her til at lykkes. Og man kan sige, det er jo et mangeårigt samarbejde. Det startede vel for mange år siden, og mere konkret, mens jeg var en del af Air Greenland. Alle jer, der skal flyve nu her, får lov til at prøve noget, som ikke alle har fået, nemlig en first flight. Det er noget helt specielt at være med på en sådan jomfrurejse med en flyver, og som er så smuk en flyver. Så det skal I glæde jer til. Og Air Greenland har altid fantastisk service, fantastisk personale ombord. Vi er glade for en dag at kunne huse sådan en fantastisk flyver, som vi har stående derude. Vi er glade for, at det er lykkedes i samarbejde at komme hertil. En ruteåbning, som det jo er, som vi står overfor her, er jo altid en stor ting i en lufthavn. Og den markerer jo sådan set det, som er hele meningen med at have en lufthavn. Det er jo ikke det at have noget asfalt. Det er jo ikke det at have en bygning. Det er jo ikke det at have tax-free. Måske er det det at have tax-free. Måske er det det. Men bortset fra det, så handler det jo om mennesker. Det handler om at komme steder hen. Det handler om at komme frem. Det handler om at mødes. Så det handler om kulturmødet, og det handler om, at mennesker mødes, og vi sætter mennesker i forbindelse med hinanden. Det er I jo eksemplet på. Det er det, Air Greenland kan. Vi stiller rammerne til rådighed, og vi er glade for, at Air Greenland har lyst til at bruge dem. Så fra mig, tillykke til alle. Jeg har lært, at jeg skal sige billuarit. Og så skal jeg sige noget andet, hvis det er til os alle sammen, men det kan jeg ikke. Men billuarit. Og lad os alle sammen håbe, at det her, det bliver begyndelsen på et kæmpe eventyr for Air Greenland og for Grønland og for hele Grønland. Tak for ordet, og tillykke. En, to, tre! Hurra! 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 Ja, naggataagut. Kissaatigisara Kjeld Zacho, aamma Malik, maanga qulaaqullugit. Steen Andersen, kiisalu Luna. Qaniaritsi. Steen Andersen, Tuukammi aamma naalagaavoq. Lunalu maani pisortaalluni, Air Greenland stationiani ningiulluni. Ammaanersiorneq naammassiliivippoq. Jeg vil byde velkommen til Steen Andersen, kaptajn på Tuukkaq, og Luna, som er stationsleder her i Nuuk, sammen med Kjeld og Malik, som åbner ruten, når de har klippet snoren over. Skal vi hjælpe dem og sige tæl fra fem? Skal vi starte? Fem, fire. Tassa boarding aallartissinnaanngorpoq, takusinnaavakka piareeqqasut. Så kan boarding starte. Ingerlalluarisi, god tur til København. Aamma eqqaalaarusuppara silataannukartussat, silataannginnaq aamma tunissut Greenland Airportsimut tunniunneqartussat ulerneqassaaq. Lige om lidt er der en overrækkelse af gave til Greenland Airports her udenfor, som lige inden Tuukkaq tager afsted. Qujanaq. Ja. Skal gå ud og se gaven. Fik I nogle gode billeder af den? Ja, ja, jeg stod deroppe. Jeg stod deroppe. Ah, fantastisk. Unnugu Katuami nunarsuaqatigiinneq pisussaavoq. Tassanilu pisut aamma malinnaaffigiumaarpagut. Aajuna aamma nikorfaqatigivara attaveqarnermut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen. Hans Peter timersortartuunikuugami arpasaqattaalaavippoq. Hans Peter, ulloq manna illit qanoq oqaasertalerusussinnaaviuk? Misigisaq annertuvoq. Attortinnarluni pissutiginerullugu immaqa ukiuni amerlasuuni eqqartortakkat ilagimmassuk sooq mittarfiliortariaqarnersugut, qanoq mittarfiliortariaqarnersoq qanorlu akisutiginersoq. Kisianni taakku piunnaarlugit massakkut naammassiartornera aallarnerlugu tassa ammarpoq eqqartorsinnaannguleratigu taava sumut atussanerlugu timitalernera ersarissivoq suliassaq nutaaq aallartilersoq. Tassaniilluni attortinnarpoq. Aamma pingaaruteqarluinnartutut isigivara nammineq mittarfiup taamatut atulernera. Taamaalilluni ineriartortitsineq. Immaqa takorlooruminaatsumik aamma, takorlooruminaassinnaasumillu aamma aallartissinnaanngussagami ukiuni tulliuttuni. Tassa attaveqaasersuinermut, assartuinermut ataatsimiititaliarsuaq Transportkommissionimi qallunaatut taaneqartartoq isumaliutisseeqqaarnikuuvoq Kangerlussuaq atorunnaarlugu Nuuk siullermik, taava kingusinnerusukkut Ilulissat ilannguppoq. Taamatut attaveqaasersuineq allanngortinneqassasoq. Taassuma aqqutaani illit naalakkersuisutut oqartussaaffippit issiavianiissimasut amerlalaartut aqqusaaqqaarsimannguatsiarpai? Tassa aalajangernerup kingunerani naalakkersuisuusimapput arfineq-marluk aqqutaani. Kisianni aamma piareersarnermi, pilersaarusiornermi, aamma sunniuteqaqataasimasut. Taakkualu aamma soorunami aamma pingaaruteqartut inissisimanikuullutik. Kisianni aqqut takisutut ikkaluartut, taama ukiorpassuit amerlatiginngikkaluartut, politikkimi taakkua aalajangertakkat annertuut isigigaanni. Taava killiffimmi killiffimmut nikittarnerit sunniuteqarujussuartarput inuit qanoq politikkikkut ingerlatatsinni isigineqarnerlugu. Taamaammat ullumikkut ulloq nuannersumik atorparput. Naak taamani aalajangerneq immaqa pikkunakujussimagaluartoq. Tassa nunatsinni sineriammut allamut ingerlaqqinniartut Kangerlussuaq aqqusaaqqaarlugu ingerlaqqittarnikuusut matuma Ilulissallu kingusinnerusukkullu Qaqortup mittarfiata atulerneratigut. Taamatut attaveqaasersuineq illit qanoq isumaqartussatut nalilersinnaaviuk? Sunniuteqarujussuartussatut nalilerpara una inuussutissarsiutinik ineriartortitsinermi eqqartornikuusarput takornariaqarneq aallaavigalugu ineriartortitsinissaq. Uuma killiffitta periarfissiissutaa annertugami. Taamaammat naatsorsuutigivara aamma neriuutigivara annertoorujussuarmik sunniuteqassasoq. Kisianni uani suliassartaa aatsaat aallartittutut uanga isigalugu. Aallartiffiuvoq nutaaq nunatsinni tamanut sunniuteqarluarsinnaasoq. Kisianni aamma sinerissami mittarfiliortoqarnerani aamma isiginnittariaaseq aamma uaniikkami mittarfik imminut sunavianngilaq inuit sulinngippata. Imaappoq suliassap tullia tassa sinerissami sumiiffinni tamani ineriartortitsinissamik suliaqartut massakkut periarfissaqalerpugut una periarfissaq atorlugu ineriartortitsinissamik neriuppungalu taanna atorluarneqassasoq, aamma kissaatiginarpoq atorluarneqassasoq. Kangerlussuakkoortarnikooqigavit illit Kangerlussuaq qanoq eqqaamasaqarfigissagunarpiuk? Aat, imaat, oqarpoq aallaqqaasiininni aamma timersornermik ingerlataqarnikuusugut. Aqqusaarlugu ingerlavigisarnikuuara kisianni aamma namminersortutut pikkorissaavigisarnikuullugu Kangerlussuaq. Nammineq aasakkut piniarfittut aamma atortarparput, ilaqutariillu piliniarfittut. Kisianni taassuma saniatigut tassami una aqqusaaqqaartariaqannginnera soorunami uagutsinnut immaqa maani Nuummi najugaqartunut taanna ajunngilaq kisianni tikittarnissaa akuttornera taanna malugereersinnaavara ungagilaarlugu. Ulloq manna tassa suli nalliuttorsiorneq ingerlaqqittussaavoq kisianni aatsaat maanga killittoqaraluartoq ulloq qanoq illit eqqaamassagunarpiuk? Nikiffittut nunatsinnut neriunnartorujussuarmik, neriuuterujussuarmik tunisisutut uanga ullumikkut eqqaamassavara. Siulitta aalajangersimasaat annertuut, timitalernera misigalugu takullugu kisianni aamma pisussaaffimmik tunisivoq. Una suliaq massakkut. Pisussaaffimmik tunisiinnarani inuusuttatsinnut aamma suliassamik tunniussivoq. Taakkuupput massakkut ilinniakkatik, misilittakkatik, ineriartortitsinertillu aallaavigalugu ukiorpassuarni tulliuttuni nunarput ineriartortitseqataaffigisussanngoraat. Hans Peter Poulsen, qujanaq maani aamma oqaaseqarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Taava tassa ikiartoqqusisoqaqqilerpoq aasiit. Air Greenland GL 782-imut. Tassa pisussatut. Københavnimut ingerlasussaaq, minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata ikiartorfigineqarnissaminut piareerissaaq, ilaasussat 1-imiit 6-imut aammalu 25-miit 34-mut issiavillit qinnuigineqarput anisarfik 1-imut 2-mullu saarlinngoqqullugit. Air Greenland GL 782 til København vil være klar til ombordstigning om få minutter. Vi skal bede vores passagerer siddende i række 1 til 6 og 25 til 34 om at stille sig forrest ved køen ved gate nummer 1 og 2. Air Greenland Flight 782 bound for Copenhagen will be ready for boarding in a few minutes. Passengers sitting in row 1 to 6 and 25 to 34, please proceed to gate number 1 and 2. Atornerluinnarpoq. Nuummiit Københavnimut timmisartorsuaq, timmisartuussussaq siulleq piareermat ikiartoqqusineq siulleq. Aatsaannguaq Nuummiit tusaavarput. Københavnimut ilaasunik ikiartoqqusissut nalunaarutigineqarpoq. Tassa takanna ikiartortussat piareersimapput, taava erniinnannguaq aamma tassa tunniussisoqartussaavoq. Air Greenland eqqaamassutissamik Kalaallit Airportsimut, Nuuk International Lufthavn taamatut ateqannguatsiarpoq, tassunga pigitinneqartussamik Air Greenland tunissuteqartussaavoq. Suu. Taanna tassa Illorsuup silatinnguani. Silatinnguani. Biilit unittarfianni. Biilit unittarfianni taanna tunniussineq pisussaavoq. Aammalu naaffigissavarput taanna. Suu. Tassa nalunaaqutaq ingerlalertorpoq. Taamaappoq. Timmisartup tikikkiartornerani pissangasinnarluta pisut tulleriiaaleriarmata. Suu. Puuliata Maria Mortensen, Københavnimut angalasoq, qinnuigineqarpoq anisarfik nummer 1-imukaqqullugu. Og det var Puuliata Maria Mortensen, rejsende til København, der bedes om at gå til udgang nummer 1. Illorsuup silataani tunniussisoqareeriarpat, timmisartorsuarlu tigeriarpat, uagut maanngaanniit aallakaatitsinerput naammassisussaavarput. Suu. Kisianni tassa ullormut maani malunnartitsiniarneq suli ingerlaqqittussaavoq. Ja. Tassa unnugu Katuami. Arfineq-marloqeqqaniit toqqaannartumik aallakaatitsilluta aallarteqqissaagut. Arfineq-marlunut qanoq oqariarluta nangeqqikkumaarparput aallakaatitsinerput. Suu. Taava tassa Nuup mittarfia ullumikkut november 28-ani toqqaarfissiorneqarpoq. Taava 2026 naalernerani Ilulissat mittarfiat atoqqaarfissiorneqartussatut pilersaarutaavoq. Taavalu aamma taassuma aamma orniinnerani Qaqortup Suluusalinnut mittarfia Naannerumaaq. Suu, atulertussaalluni. Taava tassa unnugu pisut malinnaaffigineqalerpata ilanngutassianik aamma takutitsisoqartarumaarpoq, soorlu illit aamma ila ippassaani Kangerlussuaq naggataarfigineqarmat. Malinnaajartornikuuvutit. Suu. Immiussiartorlunga apersuilaarnikuullungalu. Taakku takusaqarfigiumaarpagut. Taava aamma suleqatitsinni Danmarkiliartoqarnikuuvoq aamma taakku ilanngutassiorput. Massakkut ulappukkunarput tikinniutaa ilanngutassioriartorlutik unnugu takusassatsinnik. Taavalu aamma oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaarlugu ilanngutassiamik takutitsisoqartussaavoq. Tassami Nuup Suluusalinnut mittarfia 1979-imi atoqqaarfissiorneqarpoq. Takanna tunniussisoqarnissaanut soorlu piareersartoqalinnguatsiartoq. Ja. Jakob Nieder Sørensen. Oqalugiartussaavoq taanna. Suu, takanna piareerpoq. Piareerluinnalerpoq. Assiliilaanngualaariarluni. Assileqqaalaannguariarlugu. Aamma 49 assilisaqattaarallarpai tassalu oqalugiarnissaminut soorlu piareerluinnalersoq. Mikrofonissaa maluginiarpara aamma apersukkavit amerlanerpaartaasa taakku 49-kaasut aqqusinermi Killitsinnarikujukkaat. Suu. Jakob Nitter Sørensenip allaat qulliliinertalersimavaa. Aap. Taavalu aamma Nicolai Wammen aningaasaqarnermut ministeri aamma Nuummiittarnikooqigami. Erneralu angajulleq. Maanna Danmarkimi najugaqaqqilernikuusoq, maanna Nuummi ukiorpaalunni najugaqarnikuulluni. Aap. Taava tassani aamma Nuummiittarnikuugami aamma suliffimmut atatillugu Nicolai Wammen. Aap. Nicolai Wammen siornatigut Aarhusimi borgmesteriuvoq. Tamatuma kingorna Danmarkimi naalakkersuisuni ministeritut toqqagaalluni tassa Christiansborgimi sulilernikuulluni. Lars Løkke Rasmussenip aamma una ulloq immikkut eqqaamassallugu eqqartorpaa. Suu. Takanna inuppassuit ikiartukaassallutik. Qasseriaqaluni mittarnikuugaluarluni Nuummut kisianni aatsaat taama timmisartumik angitigisuummilluni. Jens Erik Lennert qinnuigineqarpoq. Anisarfik nummer 1-imut saaffiginneqqullugu, og det var Jens Erik Lennert, der bedes om at kontakte udgang nummer 1. Tassa issiaviit aalajangersimasut ikiartorfigineqaqqaartaramik tunorliit ikiartorfigeqqaalaariarlugit taava timmisartoq ulikkaariartortarpaat. Siuleriiaartut allat tulliullutik aamma ikiartorfigineqarnissaat nalunaarutigineqarumaarpoq. Taavalu aamma silataani tunniussissallutik. Tunniussisoqarnissaanut piareersimasoqarpoq aamma maluginiarlugu maani oqalugiartoqarnerata nalaani silami naammaanut mittarfiup eqqaaninngaanniit qummoortartoqarpoq. Ja, tusaavara. Aajuna Jakob Nitter Sørensen piareerpoq. Hallo. Åh, godt. Det var en rigtig god mikrofon. Jeg tror godt, jeg kan stå lidt tilbage. Så, yes. Jamen, pilluarta. Tillykke til os alle. Det er en stor dag. Nuannaarpunga maani Air Greenlandi sinnerlugu Greenland Airportsimut tunissuterput utersinnaagakku. Jeg er super glad for, at vi i dag på Air Greenlands vegne kan afsløre vores gave til Greenland Airports i dag. Med Nuuks internationale lufthavn vil byer og bygder, der tidligere havde begrænsede forbindelser, opleve en markant forbedret tilgængelighed, som ikke bare styrker infrastrukturen, men også sammenhængskraften i vores land. Det understreger endnu en gang, at denne lufthavn er en investering i fremtiden, i mennesker, i erhvervsliv og fællesskabet på tværs af vores land. Som en hyldest til dette store projekt og de muligheder, det bringer, overdrager vi i dag dette monument til Greenland Airports, et pileskilt, der markerer Nuuks placering i verden. Skiltet er ikke blot en praktisk vejviser, det er en symbolsk gestus, der repræsenterer Grønlands forbindelser og unikke position i verden. Et skilt, der peger mod fremtiden. Vi har nøje udvalgt destinationerne for at fortælle en historie. Historien om vores enorme geografi, sammenhængskraft og mangfoldighed med byer som Qaanaaq i nord, Nanortalik i syd og Ittoqqortoormiit i øst. Samtidig har vi valgt internationale destinationer som København, London og New York for at fremhæve vores rolle som et arktisk bindeled mellem Europa og Nordamerika. Og med Nordpolen, Qeqertarsuaq, som en særlig markør understreger vi Grønlands centrale rolle i det arktiske område. Sidst, men ikke mindst, er der historien om vores frænder og arktiske naboer med byer som Iqaluit, Reykjavik og Anchorage. Skiltet er designet til at være harmonisk og iøjnefaldende og skabe et sted, hvor rejsende kan stoppe op og tage et billede og dele Grønlands historie med verden. Derfor har skiltet også en digital virkelighed, som vi alle kan tilgå via en QR-kode, som sidder på skiltet, og i real time se, hvor langt de er fra netop deres hjem. Cirka 4 kilometer til midtbyen. 5 måske. På vegne af Air Greenland vil jeg gerne lykønske Greenland Airports med færdiggørelsen af Nuuk International Airport. I har arbejdet stenhårdt og målrettet for at gøre denne drøm til virkelighed, og resultatet taler for sig selv. Denne lufthavn er et symbol på Grønlands ambition, styrke og vilje til at bygge en fremtid, hvor vi alle er bedre forbundet. Både med hinanden og med resten af verden. Vi er stolte af at være en del af denne rejse og håber, at vores gave vil være til glæde for både lokale og besøgende i mange år fremover. Så skal vi lige bytte. Den må du hellere, kan du få lov til at rage det. Sådan der. Ja. Jamen, tusind tak for den utrolig flotte gave. Og jeg synes jo, det er et symbolskilt på mange måder. Det er et skilt, som symboliserer, hvor vi er placeret hen i verden. Det er et skilt, som symboliserer også de muligheder, vi har for at komme ud i verden, men også for at få verden til Grønland. Jeg ved ikke helt, om nogle af symbolerne, nogle af destinationerne har vi ikke på kortet endnu, så det tænker jeg, vi må arbejde på, Jakob. Og jeg har også hæftet mig ved, at pælen er tilstrækkeligt høj til, at der kan komme flere destinationer på. Så jeg ser det også som et symbol på, at vi jo i virkeligheden kigger ind i en vækstfase, hvor vi gerne skulle have flere destinationer på. Vi skulle gerne måske flyve til de destinationer, som allerede er på. Og nogle af dem er allerede på kortet, måske ikke lige med jer, men forhåbentlig så kan dem, som også måtte komme, samarbejde, så vi kan få dem spredt ud over hele Grønland, og dermed også gøre det her til gavn for hele Grønland. Det er også et skilt, som jo er blevet nok et af de mest fotograferede, eller i hvert fald det søsterskilt, der står i Kangerlussuaq, er nok det mest fotograferede skilt i Grønland, og måske i virkeligheden et af de mest fotograferede. Og det synes jeg også giver en symbolik i, at nu er stafetten ligesom givet videre, men det forpligter os mega meget, at vi skal sørge for, at den her lufthavn bliver lige så stor en succes og lige så godt et knudepunkt, som det har været indtil nu i Kangerlussuaq. Så jeg synes, der er mange symboler i skiltet, og jeg er rigtig glad for at få det skilt. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg sige, at jeg er ekstremt glad for det samarbejde, vi har, både igennem projektet her, men også i al almindelighed. Vi må jo nok erkende, at vi har rødt blod, mange af os, også mig selv, og har også haft nogle år. Så der er ingen tvivl om, at vores samarbejde betyder rigtig meget for mig personligt, men det er også for Greenland Airports. Så med det, tusind tak for gaven, og tusind tak for jeres samarbejde, og det ser vi frem til at fortsætte i mange år. Så tak for det. Du får en krammer mere. Så, det vil gøre nok. Skal vi lige gå hen til skiltet og tage et billede? Så kan de få lov. Godt skarpt lys, det der. Søren. Til København er klar til ombordstigningen. Vi skal bede vores passagerer siddende i række 1 til 6 samt 25 til 34 om at gå til gate nummer 1 og 2. Air Greenland Flight 782 bound for Copenhagen is ready for boarding. Passengers sitting in row 1 to 6 and 25 to 34, please proceed to gate number 1 and 2. Air Greenlandip timmisartorsuaq Tuukkaq maanna Nuummut tikereerluni aamma Københavnimut uteriartussanngorpoq. Tassa siullerpaamik Nuummiit Københavnimut toqqaannartumik timmisartorsuarmik timmisartuussisoqartussanngormat Nunatta Attaveqaasersorneqarnermigut oqaluttuarisaanerani immikkoortoq nutaaq aallartippoq. Assa ullormut pisorpassuit malinnaaffigivagut. Suu. Qanoq ippa? Ilaana nuannerpoq malinnaaffigalugu aamma persuarsiortoqaqigami niuffiortorpassuillu silami takuneqarsinnaasut. Taava tassa Tuukkaq nalinginnaasumik aqagumiit Nuuk Københavnillu akornanni timmisartuussisalissaaq. Tassa qulinut, qulit qaangerlugu 11 missaanni Tuukkaq maanga Nuummut tikissaaq. Taava tassa nalinginnaasumik timmisartuussisarnera taamaasilluni aallartissalluni. Maani pisut naammassipput. Tassa taamaappoq. Qujanarlu maani aallakaatitsisinnaagatta. Unnugu nalunaaqutaq 7.30-nngaanniit mittarfittaarnersiorluni persuarsiornerit Katuami ingerlanneqartut malinnaaffigiutaa Aammalu aallakaatitsivimmiit pulaartoqarluni ilanngutassianillu, ilanngutassiisoqartarluni soorlu ullaaq Københavnimi pisut tamakku unnugu takutinneqarumaarput, taamaasilluta ualeq manna aallakaatitsinerput naammassivarput. Ilumut. Tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput naggataatigut tassa kaapili atorlugu internetsimut attaviit silaminngaanniit, atortorissaarutaasivimminngaanniit ikkunnissaat maani ajornarmat silaannakkoortumik internetti atorlugu aallakaatitsisoqarmat, taamaattumik inuppassuit tupinnanngitsumik mobiiliminnik liverput, taavalu maani mittarfimmi internet silaannakkoortoq. Aap. Atorneqarsinnaasoq taamaasilluni killeqartorujussuanngormat assitigut taamatut inissittoqarnerani soorunami ajuusaarutigivarput. Kisianni manna aamma immiunneqarpoq, pisut aamma kingusinnerusukkut isiginnaaqqinneqartarsinnaajumaarput. Taamaappoq. Qujanaq ullumikkut malinnaagassi, ulloq naalluarisiuk.